Okay, greetings, good day, good afternoon, good evening. This is Captain Q. Earth Day, 12182025. Mahjong today will be here on Sega MJ once again because the Hololive Cup actually started. Azuki did our initial stream this morning. I should link in chat. Yeah, it's interesting enough. Her stream started with like a lot of like beginner mahjong information, so you know it's to be expected. Like a number of Hololive viewers may not be acclimated to mahjong at all. Therefore, it might actually be necessary for her. Oh, sorry, YouTube. Like it was actually necessary for her to like go over some beginner information. But then again, watching her play a little bit later on, granted I did fall asleep a bit. There were some beginner things that she did that was like, oh, such that she did not know what the Agari button was. But hey, it's her. Definitely something she did, but it did not take her long to learn. It's kind of crazy. See, there it goes. And that, if you want to watch that at your leisure, by all means do so. Yeah, right. Speaking of unlocking everything, we have 6,480 chips, and given the grind, I did accidentally played one game this morning. So, and then in that game, I took a second place, good for 160 points. And according to the math, or I'm guesstimating, you know, we take the first place points, which is 200, and then the fourth place, which is 880. So I'll type that in chat. So take 200 plus 80, and that's what, 280? Then divide that by 2. So divide by 2, and that's what? 200 plus 80 is 240. What am I talking about? 140. I know, right? My bad. My typing was off. You know, my speaking. No, 200 plus 80 is 280, and then divide by 2, that's 140, right? I'm kind of basing it off of the median. I know, my speaking math versus my typing math. My target will be at the very minimum is the Azuki avatar, which is at 4,500. If I can, I will go for La Plus. But first things first, gotta get Azuki first. So 4,500 divided by 140. Anyone can do that in your mental math? I cannot. That's about roughly 32 Tonpu. So thankfully Tonpu and Sega MJ is pretty decent. Hey, good job on the mental math. Yeah, right. 32 and some change. Maybe we'll play more. Maybe less. Again, it depends on how often we win. And I already played one, so that knocks up one. Yeah, exactly. That's why we're playing here. We're looking to get the Hololive cosmetics. The cosmetics you can see in the bottom row. Right? The bottom, which I cannot... Yeah, I cannot slide a mouse cursor over that. Yeah, I hate to break it to you. You gotta have MJ chips to even have a chance to get some of the deeper stuff. Wait, let me flick the switch again.
So you gotta have these MJ chips over here, these, which you can't get by doing free play mode. But free play mode, I think it only gives like, gosh, how many? Maybe like 200 or so. And to realistically try getting the cosmetics here in the bottom, you know, the bottom row. You can see that, like, the pink Azuki banner, the purple Laplace banner, the Azuki and Laplace character, and then Azuki and Laplace voice. It comes with voice. It comes with their voice pack. And then their avatars themselves. To grind this much, you gotta play that many games that we just mentioned, which requires these chips. Otherwise, there are some daily login tickets, which is this. But in order to keep that ticket, you gotta win. You gotta take first place in order to keep it. And then you'll see me do it. Like, if I will be spending 90 MJ chips per game, which is what, 32 times 90, that's about, so I'll look to blow to almost 3,000 chips maybe. I would reduce that number if I take first. If I take first place in any Tompu, I would actually reduce that. It would be free. But yeah, I accidentally played a game this morning, today, because I saw this. I was like, wait, Azuki with plus 178? Ah, okay. They have their scores up. Yeah. Yeah, my chip pile is big enough to stockpile, which I'm very, very glad. The last time Hololive did this was 3 years ago, and back then I had like 1,500 chips. I had like 1,500 chips or so, and somehow I managed to grind that. I managed to grind out of that and get all the goodies then too. You know, just to show. I got Koyori here, and then Fubuki here. Rest assured, though. Yeah, right. I have much more than when I first started. Like, well, when I resurrected my MJ account back then. Something tells me this Hololive collab will come back to Sega MJ in the future. However, if you ask me, set up a Sega MJ account now so that you can grind some chips for the future, and then, you know, and then hope for the next one. Or heck, take your shots at grinding it now, because this event lasts let's see, about a week. Yeah, this thing's about a week. Add another week, and I think there's a Koyori. Yeah, add another week, then there's Koyori. I'm gonna wonder about Koyori. I think they're gonna bring back her. You know, they're gonna bring back her avatar. But either way, let's see. Let me get the URL. Sega MJ. Sega Net MJ. Yeah, to play Sega Net, you gotta. I know, right? The neat thing about this free play mode is you don't need a high win percentage here. You guaranteed
to eventually grind the chips as long as you play it. And in the last stream, that's what we did. We completed this and grinded out. Oh, okay, it's 120 every time. But anyways, today we are gonna spend some of this. And hopefully even rank up in the process, or I don't know, maybe we ranked out. But yeah, it has. There's also the like the tabletop. You'll see, you'll see as we play here. Not from Japan. Plenty of tough cookies in this. Yeah, it's they got a lot of cosmetics here. A lot. Because Sega MJ has like a collab every week. Right, good luck, have fun. But as you can see, there's also a tabletop background. And I must say, this one has her signature too. So look at Toyman. Toyman is from Nihon Pro, like actual Nihon Pro, unbelievably. Which I'm gonna go, wait, who am I playing? I gotta take a screenshot here. Or I'm going, who am I playing? Who's Toyman? How can I tell? Look, see, there's the words Nihon Pro Mahjong at the bottom. And the player's name is right here in kanji, right? Yeah. Oh, yeah, let's do this. And then he has the Nihon Pro Mahjong background. Only official, like only official members can have this, I believe. Ooh, the Dora. You know, the rest of us amateurs, no, we don't get any of that stuff. No. This is the first time I've encountered a pro on this clock, I think. Again, I have every reason to believe this. Okay, I have every reason to believe we have a pro. Oh god. Oh no. Yeah, bye. Oh god. Not just Mahjong. Yeah, that timing was nuts. It's too bad we can't emote here. That's your bar. ここはトップ目からの直撃を狙いたいですね。さあ、ここからどう打ち回してい We く need のでしょうか。 revenge here. Oh, Chun. Oh no, Chun. The Chun's over there. さあ、この範囲に反応。 Yeah, 合わせて動き Honitsu. 出 We した have no choice but Honitsu. Daisangen is gone immediately. Too bad. Daisangen would have been so nice, you know, to come 一体 back. この点差がこの後どう変わって。おっ Come と、 back after ここ dealing なん to. てや。 Oh my. This game, what the これ hell? は思わぬ失点。ほら、もう上がっちゃったんだ。 What is going on? I don't know, man. There is a replay thing. I'm willing 本 to show 2 that 曲 actually. ドラは同腕、プレイヤーは親です。プレイヤーが何を引いてくるのか注目ですよね。一体どんな結末となるのでしょうか。 I do recommend playing here in さあ、この Sega. 範囲にここはスルー。初はションパイですからね。とりあえず様子見ですか。I recommend Sega because it's actually pretty tough here. Yeah, いきな it's り仕掛 only けていった。 yeah, プ this レ is イヤ only ー、こ Tompu. れでリャンシャン点です。
ここから何を引いてくるか注目ですよね。Yeah, because almost all of Sega is Tompu. プレイヤーあっという間にイシャンテン。上がりまであと一息です。Yeah, 中ちゃんパイが立て続けに来ています。right. It is very easy to get massacred here. It's all about speed. So if you play your mahjong quote slow, you're 一 gonna 体 get この点 crushed. 差がこの後どう変わっていくのか。 I'm just glad that I've not seen the lightning thing. さあこの Not 牌 that はどう I'm ぞ。ここ asking も我 for. 慢。トイメン、ここは統一落とし。 See, this 4-pin was Sakigiri. I don't want to deal in on that. Now, by slow mahjong, I'm not talking プ about レイ playing ヤー fast. I'm 逆 talking 転するこ about とができるのか。 getting to tenpai fast. プレイヤーここでも仕掛けない。 But yeah, to take 4th place here, that's not 場に緊張感が not the 漂っ end of て the いま world. す。 We do get points still because of it. But yeah, looking at the opponent are the rating. さあ持ってき Let's た。 go. Target. ビーチ。なんかありそうな気がしますよ No quitting ね。 here. Nope. So we got 筋は通 R1810 ると here, 判断したんでしょうね。 R1859 here. We're at 1709. 下 So 茶 they プ are, レイヤーのリーチに対応しています。 you know, Kami-chan, Shimo-chan are like maybe like a 下 mile 茶 ahead おっ of と us. 合わせて動き出した。 Then we gotta 上 throw 茶 it から to 出 him. ることはなさそうですね。プレイヤー上がりきることはできるか。 Immediately, this is one tough table. それロンです。上茶これ Man, は no 思わ break. ぬ失 No 点。 break at all. まあうまく打たれてしまいました。 That was a try. That was a try. Unfortunately, that was 本3 unfortunately 局 that was ドラはパー dealership. ピン、プレイヤーはペーチャです。最初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。ペイをスッと持ってこれるかですよね。 I know, では right? 対 See, 局の that's 模様 how に注 strong 目 these してみ people ましょう are.。トンはションパイなのでとりあえず様子見ですかね。 Dealer Rigi? Nah, they're not scared. さあこの範囲に反応するか。ここはスルー。 Senten プレイヤーこれでリャンシャン in 点 a です。 bad こ position. We こ cannot から take. が腕の見せ所ですよね。さあ出す範囲だがどうする。 Fine. 合わせて動き出した。これでだいぶ楽になりましたよね。 Our goal is to hopefully get 2,000 out of this and maybe set up for like a 一体この点差がこの後どう変わっていくのか。プ like レ a イヤー Magatsumo あ de っという Gyaku. 間にイシャン点。有利な街にしたいですよね。プレイヤーテンパイ。 I pin in case we get a red. So I will not expect them to drop red and 中ちゃんパイが立て続けに go 来ています。 Nobutan instead. Real question is, do we プレ switch イヤー逆転することができるのか。 switch Taki later on? プレイヤー上がりきることはでき Yeah, I る was か。 thinking Sao Tanki, but it's all gone. So that'd be Karate. 上茶これは痛い。見事。もう何も言うことなし。お見事。 The best thing with Sega MJ though is when that winning button comes up. It's a big, flashy red Agari button. All you have to do is hit the enter key. トン4局ドラはペイ、プレイヤーはシャーチャです。この試合もいよいよオーラスとなりました。プレイヤー最後に見せ場を作ってほしいですね。さあ勝つのは一体どのプレイヤーか。 Yeah, it's a big win つも button. ぎりが続きます。 It's flashing in your face and it says, you know, hit that enter button. And gladly I will do so. Yeah. プレイヤーこれで一歩前進。方針が定まってきましたよね。ペイはギリギリまで絞るかな。 Uchida, that's a Dora though. ペイは安牌です The か。 condition isn't hopeless. Like Magatsumo does it. 52 sumo? No, that's not enough.
Penchant kill here. We have to Tanya. 一体この点差がこの後どう変わっていくのか。プレイヤーこれでリャンシャン点です。ここから何を引いてリーチです。ここでおやり。プレイヤー行くのかな。果たしてここから追いつけるのでしょうか。これはトイメンの現物ですよね。Let's see. Oh man, the one pin. プレイヤーいいシャンテン。ストレートに引けるかな。Hey, to make this work, we need like Urasan or something. ストレートに Might 引 be いた。 asking too much. But we'll take a なん shot. かありそうな気がしますよね。No Ipatsu, alright. プレイヤー逆転することができるのか。Let's see. 積もりました。見事な壺上がりでした。親の位置を蹴りましたね。これどうなっちゃうんだろう。プレイヤー勢いが止まらない。 Alright, that does it. We got him, we got him. ドラドラ漫画。 Yes. We got him. Alright. Ooh, that felt good. Otsukoyo deshita. That's first. Oh, we just spent 90 coin there, but we're fine. We're happy. And then we get rank. Oh, we lose rank points. Yeah, those Gaktens. Oh, they're victories. Oh, we took third, fine, but no, Gakten means we won. Yeah. But yeah, the plus minus is very generous here. I think the worst score we can ever get in one of these is 0, so there's no negative. But definitely the challenge of scoring has to be just producing the biggest positive score possible. So yeah, we're 280 now, we're on our way. But yeah, just to show the replay thing, nice. Well, yeah, you went overkill. You were 3,900 was all you need. You get a Biomon. Hey, there you go. If you ever played Final Fantasy X, there's this thing called overkill, right? Overkill, yeah. Love it when we do that. Just to show the replay thing, actually, yeah, here. So, the game that I played earlier today, this was, I'm only gonna show one thing, one hand here. Which hand was it? Let's see. Oh man, my screenshot did not know which hand it was. Show record. Oh wait, here it is. Ah, this. I'm only gonna show. Wait. I wish there's a way to drag which hand the turn, but I think this is the fastest we can do it. As you can see, I'm proceeding this hand normally. Kinda watch Toyman, this 3-pin. I get run right here. And look at that. I could have won this game if it weren't for this. But a Doko struck. There's nothing I could do about that, but I had to show it. I had to show it because Doko happened.
Had that Doko not happen, I would have won that game, but still, it's like wow, a Doko struck me. I've never gotten Doko on 3s. Yeah, it's on SSD on 3. Hololive のツナー各1個よりだよ Okay, weaker opponents this time. Nothing, not as crazy as 本一曲ドラは乱 last 造 game, but プレイ let's ヤーが not なんちゃです underestimate anybody. プレイヤーが何を引いてくるのか注目ですよね。一体どんな戦いとなるのでしょうか。ポンプレイ We ヤ go ーい fast. きなり仕掛けていった。これでだいぶ楽になりましたよね。プレイヤーこれで一歩前進。方針が定まってきましたよね。Let's see. 場を制する人物は一体誰なのか。 So yeah, Sega MJ offers a lot of customization. Probably as much as Ricci City. 一体どんなドラマが待ち受けているのか。 Oh, the customization here in Sega MJ is even more. It is さ possible. あこの範囲に G です。プレイヤー早くも2風呂目。 It is possible to set up music for each 合わせて動き出した。 for each hand, like one song for each one, each two, each three, and so on and so forth. Naturally, Ricci BGM. On there would have been silly, by the way. プレイヤーテンパイ。均衡を破るのは果たして誰なのでしょうか。 Here's a neat rule to this Tompu, though. プレイヤー上がりきることはできるか。 There's a rule called Agari Renshan. Okay, Agari Renshan. 各茶どのように打ち回していくのか。 What that rule means is if dealer wants to stay as dealer, dealer has to win the hand. Being Tenpai is not enough. 各茶相手の出方を伺っているのか。 So especially, oh gosh, especially as dealer, there is incentive to push. このまま静かに。下茶ここで泣いてきた。 Nobody else does that rule. Like even with the 4-win draw. 誰が上がりを勝ち取ることに。トイメンここでポン。 Even that can cause dealer rotation, which is I'm like, oh, that's not fair. 場を制するのは一体誰なのか。 Okay. We're about to see. プレイヤー上がりきることはできるか。下茶、 Okay, 誰も上がれない。3人テンパイです。 Unfortunately, dealers don't then. Oh yeah. Yeah, aborts rotate too, except Kyushu Kyuhai. That doesn't rotate. Kyushu Kyuhai? No. トン2曲1本馬ドラはウーワンプレイヤーは親で Yeah. す。 If it rotates 最 on 初に Kyushu プレイヤー Kyuhai, の I'd be 敗 like, 退はどうでしょうか。まあまあかな。さあここからどう打ち回していくのでしょうか。 because Kyushu Kyuhai rotate, that would be ridiculously unfair. But with 4-win, 一番最初に仕掛けるのは誰か。 like with 4-win discard, at least that one's preventable. Just don't discard a win, which I just did. 重苦しい場になっています。 Someone's disconnecting. Who is it? 場は膠着状態。 Shimo doesn't want to 場 play が anymore. 重い空気に包まれています。 It's a shame. プレイヤーあっという間にいいシャ We'll ンテン take。his points. 有利な街にしたいですよね。 We'll take him for what it's worth then. I don't know. Itsu? No, it's not Itsu. Yeah, it's unfortunate. I don't expect a さ lot あ of この範囲に disconnect. ここはスルー。ビーチ。なんかありそうな気がしますよね。 Because we're playing the event mode, and I do not expect people to really 神茶 disconnect プ here. レイヤー But のリー once チ in a に while 対 it 応してい does. ます。
The ト free イメ play ン mode. 慎重に打っています。 The free play mode. It's expected because it's ト the. イメンから出ることはなさそうですね。プレイヤー上がりきることはできるか？ I think free play ト mode イメン is like 筋が either 通ると判断したんでしょうね。free play mode is like bronze or a depth room. So to be expected there. Here 場に緊張感が漂っています。 again, here the fact that we spend chips to play here at all is like might as トイメ well ン play. ここはプレイヤーの現物を切っていった。 But oh well, we can't control プ what レイ other people ヤ do. ーなかなか Hey, the enter button. ここで大きなロンの声。幸先のいいスタートを切りました。お見事。 Yeah. 燃品ドラ Well, what do you expect? It's free play mode. If you want the meat to Sega, you go to either the rank lobby or in the event mode. トン2曲日本馬ドラは白プレイヤーは親です。 I think the first game プレ that イヤ was ー Tokujo. 全曲は上がりを決めています。一体どんな結末となるのでしょうか。 In my opinion, the last game was like Tokujo level. 一番最初に仕掛けるのは誰か。これは筋統一だ。狙ってるな。Let's see. In fact, last game with the screenshot, I'm gonna have to tag X 重 Kime 苦 and go, しい hey, 場に X なってい Kime, ます。 who was my toy man here? 場は膠 My 着状態。 regards, my GGs. I played my best and took him down, but hey, that's what I had to do. 場が重い空気に包まれています。つもぎりが続きます。 I'd say either online or IRL, yeah, it's an honor to play a pro. 少し場が落ち着いてきたか。 Because they carry that mark, like, okay. Part of a pro org. 白はションパイなので、とりあえず様子見ですか。 Which kind of makes me think about myself. It's like, I ever join one? I don't know. プレイヤーこれでリャンシャン点です。 And 方針が two-shot 定ま dead って for きましたよ Chitoy. ね。Oh, they know what your tiles are? Wait a minute. 各茶どのように打ち回していくのか。さあこの牌ここはスルー。 I'd say at a certain level, we're able to like have a very good enough guess as to what おっとここでリーチ。 what プレ tiles イヤ somebody might be ーどう going す for. るんだろ果たしてここをしのげるのか。さあこの牌はどう。ここも我慢。 Oh man, this cheat toy. プレイヤーいい You're シャンテン。 tempted by う。 this ストレ cheat ートに toy. 引けるかな。プレイヤーここはここでも仕掛けない。 And unfortunately, we cannot これ pawn は our 下茶 way. の現物ですよね。 Yeah, we can't pawn. We can try to snipe here. これは華麗な打ち回し。 Let's see, 5 mon versus 8 pin. 8 pin did 2 sevens here. 突っ張っていった。お Oh, Tota! Live 8, live shot. 7 pin, 7 pin here might actually be enough for me to guess 8 pin. One chance now. これは先ほど切った牌。 Missed. 息を飲む攻防。誰も上がれない。二人転敗で See, the す。 500.1. That's the yeah, that's the table. That's the table back. トン3曲 I 3 think that's 本 the 馬 table ドラはチュンプレイヤーはペーチャです。プレイヤー現在はトップ目です。このまま逃げ切りたいところですね。それでは対局の模様に注目してみましょう。 Yeah, Toad, how many chips do you have? ポン上茶いきなり仕掛けていった。プレイヤーこれで一歩前進。ここから何を引いてくるか注目ですよね。プレイヤー乗っている。ポン上茶
早くも2封路目。1700, okay. Then after that, it's your confidence 各 on 社 whether どん you な can 最 get 終 for 形を second 思い place 描 is いている often のか。 enough. プレイヤー、これでリャンシャン点です。方針が定まってきましたよね。Because like I said, I was able to さ get, あこの範囲に反応す I る don't know ここは how. スルー。 like, I don't know how. I さあ managed こ to の範囲は grind どう up す to る。ここ like も我慢。 4,500 with that many. マン With ズを that 連 many, 打。 I'm like, wait a minute, how? Kind of crazy, but I managed to do it. Yeah, that's the other thing you have to 各社 consider. 相手の出方を伺っているのか。 It is not easy here. プレイヤー、ここは仕掛け、ここでも仕掛けない。 Yeah, I'd say, リーチあーっとここでおやり。プレイヤー行くのかな。果たしてここをしのげるのか。 this Ricci, I don't like. これは華麗な打ち回し。カーン下茶あーここでカン。シンドラはパス走。 Okay, now we run.これは下茶の現物ですよね。So yeah, grinding for the 500 or 1,000 point チー reward. 神茶ここでチー。 Gauge on ここは how you 合わせ打ち。 feel after that. Then, if you feel it's not worth going, if you feel it's not worth continuing, then okay, be happy with 落ち着いてます。本当に落ち着いてます。 with what you got. No. Like I said, I have reason to believe Hololive will come back with Sega in the But- future. I don't お know か when. けリーチ。 You know? プレイヤーどうするんだろここは一歩後退。 Because like I said, the first instance was it was really 3 years う。これは ago. 共通安全牌ですよね。 Coincidentally enough, that was when I started streaming. Gosh, three reaching. 下茶これは思わぬ失点。まあ親のリーチを蹴りましたね。Yabai. リーチドライオンワンラウン I think Rodin at Mahjong. I think she's fairly confident with Mahjong. At the very least, Rodin, oh, she's smart. トン4曲ドラは I チ think ー she's ソー smarter プレ than イヤー Koyori. のシャーチャです。 Lightning. ハイパイで早くもいいシャンテ Wow, ン。これ double は reach 大チャン chance. スです。 Oh, い don't double reach. やーなんじゃこりゃ。さあ勝つのは一体どのプレイヤーか。 Yeah, we had a double reach chance. Okay, we got multiple ways to get 10プレ by イヤ now. ーまだ十分にトップを狙える点差です。 Oh yeah, that's right. She did like a Baba, tutorial. さあ持ってき Oh, た。 reach, let's go. リーチ。なんかありそうな気がしますよね。 I still think Toilet. Koyori's ここは Mahjong プレイヤーの is the 現物を strongest 切 with っていった。 Hololive. 下茶慎重に打っています。 But like I said, Rada's intellect. Oh, here we go. さあ来ました。積もりました。見事なつぼ上がりでした。 Sumomari ま mashita. あびっくり仰天あっという間でした。これどうなっちゃうんだろう。お見事。リーズも Did Sumo does it? プレイヤー逆転勝利。 Oh, tied. Oh, my math was off. Well, wait. No, we got the tiebreaker. Awesome. Oh, sorry, Koyo, you're lying. So this is what happens if you win. Like, the chips you spent is refunded. It comes. We just played a zero cost game. Yeah. I know, right? But no, not here. If a tie happens, there's a tiebreaker. Ooh, look at that. We rank that all the way up, we get a gem for it. Not here. It's by seat win tiebreaker. I won because I was first dealer. I think. No. I was second dealer.
Ooh, look at that, getting close. So here's the thing, it's possible to get these two fairly quickly. This is only my third game. I forgot to note my score, I think. Did we talk? Like, is this my score? I don't know. Let's see, my current score. Ah, okay, that is my current. 185.4. No, 185.4, that's my current score. Yeah, by clicking data, it takes me to the website, which allows me to look up, like, my game records. Either way, let's keep going. I don't know, for today, how far do we grind? Honestly, I don't know. Let's just say there's a certain gacha banner in Uma Musume. Which I'm looking. Uh-oh, lightning. Holy cow, this person has. Toyman has the ASCII avatar already. What the heck? How much did this guy play? プレイヤー前の試合は見事な勝利を飾っています。この試合も好勝負 Yeah, が期 what 待で does き the そうですね。 lightning 一体 mean? どんな戦いとなるのでしょうか。プレイヤ You ー know those これ gems, で the 一歩前 gems? 進。方針が定まってきましたよね。 So, but because of the lightning, me and Toyman are directly connected. 一番最初に仕掛けるのは誰か。 So basically, I have to beat Toyman to steal さ one あ of この his 範囲に gems. 反応するか。ここはスルー。 If I lose to Toyman, Toyman gets one of my gems, which is 中ちゃんパイが立て続けに来ていま this is す。プ the レイヤー scariest これでリアンシャン aspect 点で to す。 rank ここから play in 何を引いて Sega くるか MJ. 注目ですよね。さあこの範囲はどうする？ここも我慢。プレイヤーあっという間にシャンテン。上がりまであと So, 一 for the 息です。 record, losing to Kamicha or Shimocha, I don't care. I have to beat バ Toyman. カよここで仕掛けていく。プレイヤーここは仕掛けるか。ここでも仕掛けない。 Let's see. Gosh, let's think. Okay, let's do this. Like, remember my gem board? Again. Like, remember that? 場を制する人物は一体誰なのか。 If I lose all my gems, I D-rank. But as you saw, I was two away from filling that board. If I 均衡 get を破 two る more, の I は rank 果 up. たして誰なのでしょうか。 That's how the ranking system here works at this level. Like I said, it's a very crazy rank system. 各社どのように打ち回していくのか。 Scary part そうで is す。あ no, トイメン。トイメン no, 軽 don't. 快な角上がり。静かなスタートですね。トイメンまずは一歩リード。 I mean, small hand, but still. トン2曲 At ド least ラマ Toyman リー is ピン not. プレイヤーはシャー At チャ least です。 Toyman was not a dealer. 最初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。 I think あ so とを too. スッと持ってくれるかですよね。さあここからどう打ち回していくのでしょうか。 I think I'm gonna call it like a duel system. 下茶ここでカン、 Right. シンドラはリャンワン。 Again, me and Toyman, we're dueling each other right now. Right now we are. プレイヤーまだ十分にトップを狙える No, 点 we 差で can't す。 go Honitsu. We gotta go speed here. Because I don't want Toyman as dealer. Because if Toyman プレイヤーあっという間にシャンテン。有利な街にしたいですよね。 Because if Toyman as dealer scores like crazy, then Toyman is out of reach. You know, 一体どんなドラマが待 he's ち受 beyond けてい range. る We need to こ keep の範囲 Toyman. に Yeah, we 判断 gotta do this. プレイヤー
天杯 This is how we gotta do it. あら Yeah, the only thing that 各 matters 社どんな最終形を思い is 描 doing いているこ Yakuten こはスル tournament. ー Not pawn now. Not pawn drop 2. We didn't need to do that. 場を制する人物は一体誰なのか。 Two pin con. I'm willing to do that though. 各社相手下茶またもマンズを仕掛けた。トイメンマンズを連打。 Like I said, that lightning connection. It's scary. Okay, we got this. 神茶これは痛い。まあびっくり仰天あっという間でした。プレイヤーこれで2着に浮上しました。もう一息。お見事。 Well, Migoto. トン3曲ドラはリャンワンプレイヤーはなんちゃで I'll す。 confess, seeing Toyman with the Oski プレイヤ avatar, ー全曲は速い上がりを見せてくれました。一体どんな結末とな even るのでしょう Kamicha か。 has an Oski avatar, I think. That look, I don't know. プレイヤーまだ十分にトップを狙える点差です。ここはドラを持ってきた。 Hang out, Dora, we さあこ can の範囲にここはスルー。 Dora 2 even, alright. See, 重 this 苦 is where I しい場 learned に how な to ってい do ます。 things like Sakigiri, right? You know, 4-pin would have been nice. 場は膠着状態。 Yeah, early pen chunk kill, さあ do この範囲はどうする。 gosh. ここも我慢。 Early Sakigiri, pen chunk kill, stuff like that I learned here. プレイヤーこれでリャンシャン点です。方 Because 針 if you が don't 定ま pull って this きまし stuff, た you よね。 might not survive. That's the crazy thing about. あ Oh ーっとここでおやり。 god. プ Oh レイヤ god. ー Oh 行く god. の Oh か god. な。果たしてここから追いつけるのでしょうか。上茶の筋ですね。 This 2-pin, 6-pin, I am not comfortable. Except what do 中 we ちゃん隊 have? が立て続けに来ています。プレイヤーあっという間に一 All 緒 right, 点 we。live. ストレートに引けるかな。 My pin might be because of the 666. So this is how I learned how to snipe it. Okay, wow. Let's go, let's go, let's go, let's go, 倍 let's は全敗。三巡後には積もりますね。 go. I'm on tempai if we sumo this. なんと Oh 3 my 人 goodness. 1。行きましたね。これは賭けですよ。果たしてこのリーチ合戦を制するか。 Okay, we pray hard. Oh man, see the 6-7 gunmen. I lost that. 場に緊張感が漂っています。プレイヤー上がりきることはできるか。 Come on. 8-pin, Suji 8-pin. このまま静かに場が進行していく Oh, のか。 wait, we can't drop this. Oh, we got caught it. プレイヤードラをカ No ン。 ridge シー shot, ラーは okay. ギャンピン。これでマークされちゃうかな。プレイヤーなかなか上がれないですね。 Dumon drop was suicide. We couldn't drop that at all. Okay, we're in the clear at least. 誰も上がれない。三人天敗です。 Nanin Denpai. Watch it rotate. Rotate. See, Denpai no ト ten ン4 rotate. 曲 That 一 is 本馬 crazy. ドラはリャンピン。プ Oh レ my イヤー god, は this 親で point す。 spread. この試合もいよいよオーラスとなりました。これは誰が勝ってもおかしくないですよ。 Yay. 果たしてトップを守りきれるか。 For one shot 10. For one shot 10. We gave up the 場 doorway. が重い空気に包まれています。さあこの範囲に反応。ここはスルー。 Ah, the Dora. Oh god, punish immediately. 一番 This 最 is 初に killer. 仕掛けるのは誰か。 This hurts my kokoro. Yeah. 序盤から手が進まない。 I can't believe I let that happen. Oh no. Right now, any hand will do. Yeah. 重苦しい場になっています。
We're dealing. We take what we can get. We draw 8 mana. I think we reach this. Yeah, we do. 場は膠着状態。ここで仕掛けていく。 Even open Tanya will do. Because let's consider the Richi sticks on the table. Yeah, open 少し Tanya's 場 the が thing 落 here. ち着いてきたか。 Oh, the Pinzu are mocking us. 各茶どのように打ち回していくのか。 Problems. When do you break this up? The 556. All these. Oh god, the Pinzu. 各茶相手の出方を伺っているのか。 The 7-9 Kanchan is kind of killing us somewhat. さあこの牌はどうする？こ Can't こも take 我 that, 慢。 unfortunately. ポン。上茶ここで内敵プレイヤー。ここでも仕掛けない。 Or Dora. Oh man. They're wondering why are we sumo gearing so much. 場に緊張感が漂っています。おっと合わせて動き出した。 6 so chi drop 9. Let's Sakigiri here. I think our mission now is to just get Tenpai if we can. I think Tenpai no Ten game ends. So 場 right を now, 制するのは一体誰なのか。 right now we have to get Tenpai at any cost because we will. Can't much as I want to. ロン。 Yeah. プレイヤーこれは思わぬ失 Oh 点。 no, we lose わ a あ gem. うまく打たれてしまいました。 There's no west. There's no east. There's no south hand. Up to that. That's GG. 対戦ありがとう。おつこよでした。 So watch the gem. See, the gem just went to Toyman. So Toyman took a gem. We lose the gems here. Next is the rank screen. So we lose out here. And then, boom. There you go. So instead of 2, we need 3 again. And again, if we lose all of that, then we derank. And like I said, it is scary. What a difference a game makes. But at least we get this. Heck, let's look at that. Tabletop. Am I right? What was that item? No, it's not a tabletop. What is that? Let's see, what is that? Oh. It could be an avatar background, but I forgot what that is. No, it's not the character. The characters is at 45. Yeah, looking at 45 and 5,000 for the characters. Yeah, right now I'm trying to figure out what that is. Oh, this. Alright. I think for the sake of the event, we can use it.
There we go. We got Koyori with an Azuki background. Yeah, it's a profile background. I think it's only in-game, I think, instead of over here. I got that correct. That's there, and I think that's here. It's this stuff. Again, I can't read Japanese, so navigating Sega MJ's UI, I just point and click. But naturally, there's that trash icon, which I'm like, don't click on that. But the good news, again, we're ahead of Hazuki's score. I'd say, you know, when it comes to Mahjong, I have not been this excited to play Mahjong in a while. Uh-oh, more lightning. Oh god, we're against two. Hololive のツナ白1個よりだよ Oh, we're against one. We're against Shimo. Alright, Shimo. トン1曲、ドラは両品、プレイヤーはなんちゃです。 Shimo, we need your gem. プレイヤーが何を引いてくるのか注目ですよね。一体どんな戦いとなるのでしょうか。さあ、この範囲に反応 Let's さ take that. プレイヤー、いきなり仕掛けていった。これでだいぶ楽になりましたよね。 That's right. 合わせて動き出した。 Yeah, this client is good at teaching you, like, targeted play. Like, how to target somebody. Or, 場を制する人物は you 一 know, 体 last 誰 game な I の was か。 like, oh look, we gotta get dealership off. つもぎりが続きます。 I'd say for rank play and tournament, those two ideas do come into mind. トイメン、ドラメンツを仕掛けた。 Yeah, if you can't get in the tempo, you're in trouble. And you know, some 一体どんなドラマが待ち受けているのか。 you know, some games of mahjong we さあ、この範囲はどうする？ we fall victim プ to レイヤ that. ー、 Like, 早 oh, く we も can't 2 get the 風呂目。 tempo. When that happens, it's really unfortunate. But if it happens too much, then 各 there's 社ど really んな最 something. 終形を思い描いているのか。 If it happens too much, there's something you gotta look at. But once in a while, 均 it 衡を does 破るの happen. は Like 果 we たして cannot 誰なの even でしょうか。 like we あーっと、ここでおやり。 like we プレ get イヤ into ー a 行くの game. かな。果たしてここから追いつけるのでしょう we're pretty か much destined to lose. これは先ほど切った牌。 Very, very unfortunate. Oh god, here. トイメン、またもピンズを仕掛けた。 Toyman, Toyman, Toyman. Bye. Nice. G です下茶、こいいやこでチー。 Oh, without hints, honestly, I have them turned off. プレイヤー、ここは仕掛けるか。ここはスルー。ここは一歩後退。 Yeah, there are hints in this client, like the Doras. 突っ張っていった。 Oh, 取った。 Luigi? 上茶の筋ですね。これは上茶の現物 Yeah, です just to ね。 navigate with the hints, I think I'll go through the menu and yeah, like ここも Dora, 我慢。 like Dora gets colored yellow. Wait, there's a Dora here. Please not. Hope Dora is not too late to drop. プレイヤー、テンポ。 Yeah, bye. プレイヤー、これは思わぬ失 Oh, 点。 sad that. 静かな静かなスタートですね。下茶、まずは一歩リード。 There really is an annoying part of the game interface though, where it tells you where トン2曲、ドラは同腕。プ it レ has イ this ヤーは blaring, 親です。 annoying sound about dangerous tiles. You can 現在 even のト see ッ it. プは下茶です。トップとはさほど気にする点差ではなさそうですね。さあ、ここからどう打ち回していくのでしょうか。
Like if you watch つもみ入りが Azuki's 続きます stream, you can see it. What the default interface looks like with all the stuff turned on. プレイヤー神茶いきなり仕掛けていった。 Ah, 合わ nice. せて動き出した。 Auto table helping you with the Manzu. And for a number of people, さあこの範囲ここはスルー。 for a number of people, the Manzu tiles can be somewhat of a gateway or a barrier. プレイヤ Like, oh, I ーま can't だ read 十 these. 分にトップを You know, 狙える quote 点差 unquote. です。下茶ここ A は lot of 統一 people 落 do とし。 pick up the Manzu fairly quickly because all we have to do is tell them, hey, these are 1 through 9. That's all there are. There's no 下茶 fancy, 早くも2風呂目。 there's no fancy Japanese number naming. 1 through 9. 神茶ドラメンツを仕掛けた。プレイヤーこれでリャンシャン点です。 This こ is こから scary. 何を引いてくるか注目ですよね。 Get the tempai with あーっと神茶これは強烈なつも上がり。あら、もう上がっちゃったんだ。 yeah, right? Dora 3. Oh my goodness. Hey, Toyman, why'd you feed that Dora? Oh, トン3曲 okay, we ドラ just は got 運送 Oyakabri. プレイヤーはペーチャです。現在のトップは神茶です。まだまだトップも狙える位置ですよね。一体どんな結末となるのでしょうか。 Yeah, Shimucha has some distance now. The direct hit for even for a Senten, that's big enough. 一体この点差がこの後どう変わっ If てい it くの weren't か。 for that, the difference would be 3,000プ instead. レイヤーこれでリャンシャン点です。ここからが腕の見せ所で That's すよ definitely ね。 gonna affect with how we play the next 2 hands. 神茶いきなさあこの範囲にここはスルー。 You do not ここは want ペン dealer チャンを払って repeat. いきました。 Dealer repeat here would be very bad for us. 神茶早くも2風呂目。 Alright, Sanshoku over there. 合わせて Oh 動 wait, き出 we した。 got this one pin here. Oh, we're stuck with this. プレイヤーあっ What? と How do い we う間に navigate シャンテン。 this? 上 We が might りま have で to あ go と for 一 it 息 then. です。さあこの範囲はここも我慢。下茶 Hopefully we ド get ラメン one ツを仕 4. 掛けた。 If we get 1 4, we might Shabo or Kancha. We'll have to プレイ decide. ヤー逆転することができるのか。 At the 9, that. Can actually Ran Men now. プレイヤーここでも仕掛けない。 Ipeko chance. See, this is nerve-wracking. 各茶どのように打ち回していくのか。 Then let's not ignore Shimocha here. A lot of 各 Tadashi 茶 here. 相手の出方を伺っているのか。 Let's see, 1 4, 1 1 4, 4. YOLO. リーチ。 3 下 10 reach. We 茶 have ここはプ to. レイヤーの現物を切っていった。 Unfortunately, our 1 4s are getting very, very cut off. But at 神 least we 茶 don't. プレイヤーのリーチに This is 対応してい 40 10. ます Yes, it is. トイメン筋は通ると判断したんでしょう。積もりました Yes. 見事な Just つもり上が because り it's でした。 40 10 doesn't mean もう何も言うこ we となし。 get プレイ scared ヤ of that. ー裏ドラさえ乗れば逆転なんだけどな。お見事。 Easy, very easy. Lily timing on that bot though. I had to ban that. Alright. Beat some of people, トン Ipeko, 4 no 曲 Dora, ド right? ラはローソプレイヤーはシャーチャです。この試合もいよいよ Yeah, オーラスとなりました。
プレイヤーツモなら1300、2600以上、ロンならマンガンを上がればトップですね。さあ勝つのは一体どのプレイヤーか。 I don't care about first right now. I just want to get out of this game ahead of Shimo here. Yeah, these stream boot bots, they are so annoying when they come in. プレイヤーまだ十分にトップを狙える点差です。 Honestly, don't ever click on whatever they spam. It's so, I don't know. I don't even know what they show. 一番最初に仕掛けるのは誰か。さあこの範囲にここはスルー。 But for sure, I was actually こ at れで risk. シャンテンです。方針が定まってきましたよね。 I was at risk of misclicking away that win because of that bot. あーっとここで If 仕 that 掛けてい happened, く。 I would have been so salty. I'd be like, oh, bot, please. Why now? 場を制する人物は一体誰なのか。 Let's. プレイヤーあっという間にシャンテン。 We're a 有 chud 利な pawn 街に away. したいですよね。Hello. さあこの範囲はどう Oh, する。 no, ここも我 it's 慢 not。South Round. Yeah, this is Sega MJ again as shown last time. But this time we're playing for real, not that grindy, あーっとここでおやり。プレイヤー行くのかな。 not 果 that たして grindy ここから low-level 追いつ chip けるので room. しょうか。 So what do we do here? That's dealer reach. 通った。 Oh, the live pay. We do not do anything stupid here. 7 soul, yeah, that was Sakigiri. It's Sakigiri because I did not want to have 677 with 6 as Dora. I'm not dropping 6. If I'm not dropping 6, I'm gonna drop 7. And right now, 降りる気はないようです。おお、一歩も下がらないぞ。 if we get away from this プレイ game, ヤ we're ーこ happy. こでも仕掛けない。 That's 2 save tiles. I've seen people pawn and then go, and I 中 just ちゃ go, ん wait, 隊が that's, 立て続けに来ていま this す。 is a こ pair れ of は save 経年の tiles. 現物ですよね。 Why pawn this? We deny ourselves これ safety は華 there. 麗な打ち回し。 Now what do we do? 7 so Suji, that's all we got? このまま静かに場が進行していくのか。 7 so トイ Suji. メンの筋ですね。 Okay, now what? Alright, 2 pin, thank god. Oh wait, there's 3 pin. 誰が上がりを勝ち取ることになるのか。 Hope that Tenpai Noten does not get us. Yeah, right? これも現物ですね。 Chimo, you better be Noten. 場を制するのは一体誰なのか。誰も上がれない。上茶のトッ Yeah, プで that's 終了 indeed で a す。 tactic. If we can sneak our way into like a safe Tenpai, then yeah, it's worth doing that. I hope this is game over. Good, this is game over. We get away and we get that gem back. 対戦ありがとう。おつこよでした。 Otsukoyo deshita. See that voice of Koyori that came with the package. Woo, we get that gem back at least. Easy second, very easy. Then we get this back. Again, we filling that thing up, we get a gem for that, and obviously we just stole one. Let's hope, hope to get more. I don't know. But Sega MJ it's loaded with stuff. That's the thing. If you think Mahjong Soul has a lot, oh no. Mahjong Soul is nothing compared. Sega, the time-honored big game corporation. They got the goods here. Like I said, there's a collab here every week. It just happens to be Hololive's turn now. ホロライブのツナー白衣小よりだよ。 And I thought I put up the 本 Azuki 一曲 background. ドラはパ I'm ス like, ソー、プレイヤーはペーチャです。 or maybe I didn't プレイ say. ヤーが何を引いてくるのか注目ですよね。一体どんな戦いとなるのでしょう Sega か。 retro games here? I don't know.
You know, to my surprise, I have not seen a Sonic asset here. 一番最初に仕掛けるのは誰か。 I've seen Yakuza though. シャアはションバイなのでね。とりあえず様子見ですか。You know, like again, Yakuza 0, is that retro? It'd be funny if it is. 重苦しい場になっています。 I know, right? Furry Sonic. Again, not to knock on the furry kind, they do. 場は膠着状態。 They are a good mahjong プレイヤ company. ー、これでリャンシャン点です。方針が定まってきましたよね。But I must say, furry fandom really isn't much 場が my 重い thing, 空 but 気 I'm に more 包 than まれてい happy ま to す。 bring them mahjong. Um, 場を制する人物は一体誰なのか。 see, the thing about that is that this Hololive collab with Sega is possible because Sega is a reputable Japanese company, right? I know, right? さあ、この範囲にここはスルー。 We'll see how this Penchon builds あっ up. と We いう are 間 one に shot いい there. シャンテン。上がりまであと一息です。さあ、この範 I 囲は know, どうする。こ Sanchoku こも我 456, 慢。 a little too far for that here. プレイヤー、ここは Now 仕掛 that's け a るか。 reach. ここでも仕掛けない。 We can ここは relax. 一歩後退。 This game, we're not connected to anyone by lightning, so we don't have to worry too much. At the 各 same 社 time, ど we の have ように Juicy 打ち Dora. 回していくのか。これは上茶の現物ですね。Yeah, that's right. I forgot to like go into Sega MJ settings just to show like where to find tips and all that. 各社、相手の出方を伺っているのか。 Let's see. Yeah, this hand is it is a mess. At the time I could not drop 9 so or 場 8. に緊 Obviously 張 not 感 8 so. が漂っています。 Not against this reach. We're kind of tippy-toeing. We can drop 7 pin. Yeah, I know, right? Oh か god. けリーチ。おやりなんでね Right, nice 注意が必要ですね。果たしてここから追いつけるのでしょうか。ここはドラを持ってきた。これは共通安全牌ですよね。The ever legendary Dora theory, as a lot of streamers. なんと What the heck is going 行 on? きましたね。これは賭 Oh け wait, です nice よ。 one's good. これは Alright. 華麗な打ち回し。つも Okay. 上茶、これは強烈なつも上がり。上茶、幸先の But いいス again, ター this トを is 切りました。 mahjong that we 上茶 play. まずは一歩リード。リーズモ、チュン、ドラ、ワンガン。 On God, right. Well, Dama, Dama Mangan, Sumo Dama Mangan, that's fine because it's still Mangan. トン2曲、ドラは3万、プレイヤーはシャーチャです。 Oh, lightning. 最初にプ Fast レイヤー hand, の alright. ハイ Fast パー hand はどう with で two しょう door. か。タツをスッと持ってこれるかですよね。さあ、ここからどう打ち回していくのでしょうか。 Like Richie with a 4 and 30, 4 and 30 Han hand. The only thing that gains is 300. 一体この点差がこの後どう変わっていくのか。 So, sometimes Dama さ Mangan あ、 is この okay. 範 I 囲に mean, 反応するか。プレイヤー、いきなり仕掛けていった。これでだいぶ楽になりましたよね。プレイヤー Granted, あっという間にいいシャンテン。有 And the 利な commentator 街に stopped したいですよね。 I turned him off. Why would I have them shut プ up? レイヤー、逆転することができるのか。 I don't know. Can we yuck that? The thing about Dama Mangan is that I've done some Dama Mangan where I said, "Oh, I wish I called Richie. I 一 would have 体 gotten どん Hanima." なドラマが待ち受けているのか。 Yeah, me too. I like the commentary. Very nice. 合わせて動き出した。序盤から手が進まない。 It's a very nice flavor here. You play here, Sega. You hear the commentary. You 各 pretend 社 that they're どんな doing. 最終形を思い描いているのか。You pretend that they're doing commentary on your game. Like on the big stage. There we dream. 下茶、ここでポン。
There's a time to Dama, there's a time not to さあこ Dama. の牌は And どうする？ここはスルー。 honestly, that's up to us to decide when. But プレ hey, イヤーここは仕掛けるか？ yeah, プレイヤー天杯。 but I am a firm believer Ricci is by far the strongest move in the game. 少し場が落ち着いてきたか。 Oh, Shabo. No. Wait. There's a 5 here, but we can ram in. 各茶どのように打ち回していくのか。 We can ram in for 5-8. Oh, you haven't dominated in a while? 神茶これは思わぬ失点。まあうまく打たれてしまいましダイた。ヤをドラ。トン3曲、ドラはチーソー、プレイヤーはなんちゃです。最初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。統一が4組ありますね。チー統一狙うか Cheat な。 towards 一体どんな結末となるのでしょうか。さあこの範囲に反応するか。ここはスルー。 See, there are merits to Dama. You kind of, さあこの範囲はどうする？こ gosh. こも我慢。 Right now, Cheat. Cheat Toy versus Toy Toy. I don't know. いきなり仕掛けてい Cheat った。 Toy. Alright, let's プレイ Cheat ヤ Toy. ーあっという間にシャンテン。ストレートに引けるかな。 The merits to Dama is that it's a higher win rate. People are not defending against you, you know? プレイヤーここは仕掛けるか。 Fine. 合 Not わせ Cheat て Toy. 動き出した。これでだいぶ楽になりましたよね。You know, the best time to Dama is that. Oh, let's keep going. プレイヤー早くも2封ロ目。 The best time to Dama is that if you have a big enough hand, you have Yaku, why call reach? This is fine. Someone deals into you, great. 一体この点差が You この後 sumo どう it, 変 you're わってい happy. く You のか。 know, that's the power of Dama. The power of Reach is that, you know, you can get more value out プ of レイヤ whatever you ー have. 逆 But 転するこ again, とができるのか。 I'm not advocating Ricci every hand. That's not every hand needs Ricci. That's the 各 thing. 茶相手の出方を伺っているのか。 Oh yeah, I mean, that's the added, you know, that's the added benefit of Ricci. Hands are usually 場 bigger. に緊張感が漂っています。 Sometimes it's a difference between. Oh, okay. プレイヤー天杯。街は良くないんですが破壊力がありますからね。 What's wrong with this Machi? This is Shabo. I'm going. Wait, what did 少 Tsuchida? し場が落ち着いてきたか。 Did Tsuchida just complain about? 神茶捨て牌に中ちゃん牌が並んでいます。 This Tenpai is Mangan. Yeah. That's the other Oh, thing. If, 神茶ここでポン。プレイヤーあ上がりきることはできるか。 I know, right? トイメンここでチー。 Let's consider Ricci double Dora 2 with a Kanchan weight. Just Ricci. このまま静かに場が進行していくのか。 Ricci Dora 2. Oh, my weight is bad. No, don't worry about it. Just reach. 誰が上がりを勝ち取ることになるのか。 Oh, wow. Let's go. プレイヤーここでカン。 Out of シン 6ドラは over リャンゾ Tenpai. We just prayed for Rinshan. 場を制するのは一体誰なのか。 I know, we weren't Saki enough. Yeah, that's the other thing about プレイ Ricci. ヤーなかなか上 I が do れ the ないです same thing ね。 too. I call Ricci and I go, oh, I'm hoping for one aura. You know, at least one aura. 息を飲む攻防が続いています。 Sometimes that aura shows up. Other hey. ここで大きなロンの声。見事。もう何も言うことなし。トイトイお見事。パチ。ト
In Mangan. In 3 so we believe. Yes. 3 so gaming right there. トイ4曲、ドラは数ピン、プレイヤーは親です。この試合もいよいよオーラスとなりました。プレイヤーツモなら700オール以上、ロンなら2900点以上を上がればトップですね。さあ、勝つのは一体どのプレイヤーか。700 all wins the game. プレイヤー、これで一歩前進。Wait, is this really 5 on 10? Wait a minute. プレイヤー、乗っている。ここから何を引いてくるか注目ですよね。I have to admit, when it comes to Shanten counting, I don't think I can go higher than 3. ここはドラを持ってきた。Yeah, my Shanten counting is not very good, プ I レ have イ to ヤ admit. ー、まだ十分にトップを狙える点差です。Let's プ do レイ this. ヤー、これでリャンシャン点 I'm で not す。really ここ pushing から Honitsu, が but 腕の見せ所ですよね。if this becomes Honitsu, so be it. 重苦しい場になっていま Now す。 one Shanten, you gotta recognize one Shanten. トンはションパイなので、 yeah. とりあえず様子見ですかね。No other hand can do 13 other than Gokoshi. つもぎりが Because 続 next きま is す。yeah, 9-way Churin. Yeah, 9-way Churin is the next one after that. 場は膠着状態。さあ、ここはスルー。雲行きが怪しくなっています。 And it's funny, Chito is always tanky. 場が重い空気に包まれています。 Yep, there's a bunch of those, the 8-way トイメン、ソ Chinitsus. ーズオレンダ。 Oh wait, this is a Dora. プレイヤー、イーシャンテン。よくここまで持ってきたな。 Ishan 10, we have to drop Dora. I don't like that. 一番最初に仕掛ける。 This one Shanten おっと、 sucks. ここでリーチ。プレイヤーどうするんだろ果たしてここから追いつけるのでしょうか。ここは一歩後退。 You can't actually afford to drop into Mangan and still be okay, バ but ッティロン。 oh, 3 so プレイヤ bites us right ー、これ there. は Oh 思わ god, ぬ okay. 失点。う。まあうまく打たれてしまいました。リーチ This is what happens when we betray 3 so. I think that's forgivable. Yeah. It's alright. It's a ありがとう。おつこよでした。 it was just a tap. Not a slap in the face. Yeah, I mean there are those. Seven Mon doesn't betray you? Hey. A very nice relationship to a 7, so. Alright, plus 332. This, by the way, this system right here, this is a consecutive 8 format. And that qualifies for this. I don't know what this gives actually, honestly. Formon is your tile. Yeah, by the way, we're not... I actually want the Azuki asset up. Yeah, no. Where was it? I forget. See, we clicked through this and I don't... okay, I'm like, I don't remember. Ah, here. Alright. I want this. This, and then save. Ah! Okay, that's the one step I forgot to do. All this stuff is just miscellaneous character assets that you can add.
These are two like default characters. And these are frames, different frames. I actually don't like a lot of, I don't like these really. It'd be nice if they offer more stuff than this. This I don't have. Clothes that you can add. Alright, we got the Azuki background this time. A male. Alright, let's go for more. 332-3. Honestly, I don't want to play in Sama. I'll be honest. Sama is also an option here for participation. Yeah, me neither. I don't. ホロライブのツナ白衣小指だよ Like in a competitive setting, even like here, I don't want to play Sama. プレイヤーが何を引いてくるのか注目ですよね。一体どんな戦いとなるのでしょうか。 Once in a while, I will indulge in Sama just because Sama. プレイヤー、これで一歩前進。方針が定まってきましたよね。One thing I won't do with Sama though is like put all this serious mahjong thinking to it. I don't have the energy for that. 一番最初に仕掛けるのは誰か。If I'm gonna play Sama, I'm gonna play it like I don't care, you know? Win, lose, whatever. I just 重苦しい場になっています。do what I want with it, you know? Sama, I tend to joke Sama always push, but obviously that's not true at all. 均衡を破るのは果たして誰なのでしょうか。 I have to admit, I've made a couple people upset by that though. Which is oops. さあこの牌はここも我慢。場は膠着状態。 Oh wow, 9 pin, 9 pin? 9 pin, 9 pin. Alright, let's trade the 1. We'll keep 9 pin pair instead of 1 mon pair because we 場 can が重 add い the 空 2  気に here. 包まれています。プレイヤ Now we're filling in ー、 the これで連 contrast. 射点です。ここから何を引いてくるか注目ですよね。各社どのように打ち回していくのか。 I have to admit, this Azuki background here, つもぎりが続 it きま looks す。 better than that white Hololive one. Yeah, that too. 9 pin wasn't that much save here. Or 各社 back then. 相手の出方を伺うプレイヤー。ここは仕掛ける、ここでも仕掛けない。 Except this 6 pin. Nakagiri, hopefully pass alright. リーチ。おっとここでリーチ。プレイヤーどうするんだろう。果た9 pin, して9 pin こ versus こを that しの guy? げ I るの don't か。 think so. 4 pin. Now, これは下茶の現物ですよね。I did miss Naga. とここで仕掛けていく。 This is how I'm これは華麗な打ち回し。 This is how I'm oblivious to Nagashi, but if we did Nagashi, oh my god, it still keep going. We're gonna pretend Nagashi. If we don't get a このま terminal ま静 here, かに場が進行していくの then か。 Nagashi dies. Oh my god, Nagashi. Okay, one more terminal. Can we golf clap? Alright. 上茶、これは思わぬ Alright, we won't know. 下茶幸先のいいスタートを切りました。下茶、まずは一歩リード。リーチドラ
Yeah, for the record, I am not a believer of Nagashi, you know? It's not something... It's not something I particularly go for often, but sometimes I'll do 現在の it. トップは下茶です。トップとはさほど気にする点差ではなさそうですね。さあここからどう打ち回していくのでしょうか。 And you know what? I'll believe it. Bots do not like Nagashi. Maka doesn't like さあこの範囲 Nagashi. に反応する。ここはスルー。 I think Mortal doesn't either. Because they're programmed これは not 先ほど切っ to たはい。 they're programmed not to analyze discard like discards, right? At least I think so. I don't know. まだ十分にトップを狙える点差です。 Like, プレイヤー I don't know. Is これで there リャンシャン点です。ここからが腕のさあこの範囲はどうする。ここも我慢。 so much talking? Is there a bot that even considers Nagashi at all? プレイヤーここでも仕掛けない。 I find that hard to believe. ここはカンチャンを払っていきました。 Oh yeah, for stuff like that, yeah, for defense. Bots definitely do that. 場は膠着状態。中ちゃんパイが立て続けに来ています。 But for something like してないか Nagashi. な。とここで仕掛けていく。 Holy. リーチじゃい。とここでリーチ。プレイヤー行くのかな。果たしてここから追いつけるのでしょうか。 One Miss Avatar is very flamboyant. Holy. Go this 引っ張 way. っていった。お、通った。さあ持ってきた。 Yeah, let's go for it. Either 4-7, whichever. 羽根先輩。なんかおっと合わせて動 Inadvert. き出 Wait, した。 Hanuman. これで一発は消えちゃいましたね。Risumo Pink Fedora 3. That's our Hane. 場に緊張感が漂っています。 Yeah, that's a common practice just to drop. プレイヤ Ooh, ー Dora. 上がりきることはできるか。 That's a regular first roll. We just drop honors terminal. Oh, thank you. 神茶。 We're a こ one. れは痛い。よく競り勝ちました。大したもんです。プレイヤー。こ We're れ a one. で All right. トップに浮上しました。お見事。連品ドラヨン羽間 Big guts play. We do it. But that's the thing, though. It's normal dropping thermal. Or, トン3曲。ドラはローピン。プレイヤーはシャーチャです。 Like, if you're not going Cheeto プレ Heck, イヤ for ー some 全 people, 曲は when going 大きい上が Cheeto. りを決めています。これで暫定トップになりました。一体どんな結末となるのでしょうか。 Right? When we do some. トイレンいきなり仕掛けていった。これでリャンハン確定ですね。When we do some Cheetoy gaming, we'll find pairs in our discards when we do that, right? Or we drop tiles, the next thing we know, they keep coming. That's stuff we can't help. おっと合わせて動き出した。 Yeah, and then part of me, Maka does not. If you have 3900, Maka 一 encourages 体どんな pushing ドラマ from が there. 待ち受けているの Interesting. か。さあこの範囲に反応するか。ここはスルー。初はギリギリまで絞るのかな。 I mean, honestly, if a hand is worth like 52, 各茶どんな最終 They're 形を思い justified 描いているのか。 pushing with that. プレイヤーこれでリャンシャン点です。 yeah, 方針 right? が定まってきましたよね。ここはドラを持ってきた。 Okay. プレイヤーあっという間に We'll いいシ commit ャ to ンテン。 6 up 有 here. 利な街にしたいですよね。トイレここでチー。ストレートに引いた。 Yeah, let's go. リーチ。なんかありそうな気がしますよね。 Holy Patsu, thank you. ここで大きなロンの声。見事。もう何も言うことなし。プレイヤー勢いが止まらない。 Man, the time to farm those gems リ was ーチ now. 一発ピンフドラ Dora, Dora. By the way, this character's named Dora, I think. Yeah. This hand, we had good weight, good value. We pushed this one.
トイ4曲、ドラは9万、プレイヤーはなんちゃです。 Indeed, reaching book こ 1  の試合 says も that. いよ Yeah. いよオーラスとなりました。プレイヤートップなのでここは軽く上がって終わらせたいですよね。果たしてトップを守りきれるか。下茶 Yeah, いきなり good 仕 weight, 掛け good ていった。 value. That's ここはドラを持ってきた。 textbook push. Yeah. Yeah, 場を bad 制 weight, する bad 人物は value. 一体誰なのか。これは筋統一だ。狙ってるな。 Bad weight, bad value. That's like, you really gotta watch it, you know? 一体どんなドラマが待ち受けているのか。 Like this hand is semi-clumsy, but then again, さあこの範囲にここはスル then ー。 again, we don't even care about pushing here. 中ちゃんパイが立て続けに来ています。プレイヤーこれでリャンシャン点です。ピンズの形がいいですね。 Except we're still playing for score. I almost forgot. さあこの範囲はどうぞ。ここも我慢。ペイは安牌ですか。 Hey, I mean, they're safe 下 now. 茶ここは統一落とし。 Here I am going against Pro. 合わせて動き出した。 つもぎりが続きます。下茶ここでカン。新ドラはローワン。 This hand, if we could push it, we could push it. If not, プレイヤーここでも仕掛けない。 good Dora, but whatever. トイメンここで泣いてきた。 Itadaki. プレイヤーいい I シ think ャン that テン。ストレ three-sided ートに is 引けるか now. な。 Like this hand, do we reach it? I don't think so. Not immediately. ラン。 We let 下茶 something like that 思わ happen. ぬ失点。まあうまく打たれてしまいました。ドラドラプレイヤートップを守りきった。 Topumamori guitars. Yeah. Yeah, I'll try to repeat them. 対戦ありがとう。おつこよでした。 No, not to. Just for a kick, I am willing to switch to Fubuki. Hopefully. Out of superstition, I feel like having Koyori is good luck. Whereby I'm really getting tempted about switching to Fubuki. Honestly, it's been a long while since I fielded Fubuki. But you know what? Let's finish out game 8 at least. And we get the Laplace background. Oh wow, there's even more. You see this? 6,500? Oh, okay, these are the... Oh no, there's more. Let's do more math. 65... Again, the early math we did. Right? Oh gosh. So 6,500. Then do that divided by 140. That increases to 46 games. A lot of these I will play off stream, but again, these first batches I am definitely doing on stream. This is my highest score in a long while. Or 28-3. So let's do one more Koiri, and the other side effect, our number's gone up. And by the way, 46 games times 90, that's about 4,000 chips. Lightning. Hololive のツナー。 Lightning Nishimo. I've seen double lightning
once in a while. トン1曲、ドラはローワン、プレイヤーはなんちゃです。 Okay, we gotta beat Shimo プレイ here. ヤー前の試合は見事な勝利を飾っています。 Holy この試合も好勝負が期待できそうですね。一体どんな戦いとなるのでしょう Let's か。 commit 9 soap pair. Because we can try さ open あ each この here. 範囲にここはスルー。プレイヤー連続 Double でドラ door. が来てい Wow. ます。 Okay. We could eat two. We cannot eat プ two. レイヤーこれでリャンシャン点です。ここから何を引いてくるか。さあこの範囲はここも我慢。 Things will change if we get a 7 pin somehow, or we. Do we get tempted by Chinitsu? 一番最初に仕掛けるのは誰か。 I'm a little nervous about that aspect because つもぎりが続きます。 if we go for a big hand, this is going to be a slow one. 重苦しい場になっています。プレイヤーここは仕掛け。 Well, if we're gonna go ここ for で it, 仕 we'll 掛け do てい it. く。プレイヤー Oh, can't またも take マ that ンズを仕掛け senpai. た。プレイヤーテンパイに取り Are ま they せん。 gonna feed us more money? いいトイメンこれは思わぬ See, 失点。静かな静かなスタートですね。下茶まずは一歩リード。 That was a value versus speed duel. The speed won, which is not surprising. トン2曲ドラは数ピン。プレイヤー I'm は just glad 親です。 Shimo didn't call reach. Oh, 最 lightning. 初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。 Let's. これは速攻かな。早い順目でいけそうですね。さあここからどう Yeah. 打ち回していくのでしょうか。 Yeah, wait, no, that was Tanya Dora 3. Thank God that wasn't Tanya Dora 3. さあこの範囲に反応。ここはスルー。 It's Sanchoku here. Hopefully that 6 pin was not a mistake プレ though. イヤーまだ十分にトップを狙える点差です。 Problem is we do have 3 pairs. It does feel slow. ここはドラを持ってきた。 Oh God, that 6序 pin 盤か was ら a 手が mistake. 進まない。 Yeah, that 6 pin was bad. さあこの範囲はここも我慢。 Okay. プレイヤーここでも仕掛けない。 This is the problem with taking a mahjong hand and locking it, like we're committing towards one particular 場は膠着状態。 shape, which is the 789 Sanchoku. And if we open this, this is a total waste. おっと Now we have ここ a でリーチ。プ Dora. レイヤー行くのかな。果たしてここから追いつけ Oh, るの that でしょう 6か。 pin really 各社 hurts. どのように打ち回していくのか。ここはドラを持ってきた。ここは一歩後退。これは上茶の現物で。プレイヤーここは仕掛けるか。これは華麗な打ち回し。 That 6 pin really hurt. Yeah. シャアは安牌ですか。プレイヤーいいシャンテン。ストレートに引けるかな。ドラを That's 重 what ねた。落ち that's 着い what てます。 tunnel 本 vision 当に落ち does 着いて though, ます。 unfortunately. Okay, 8 pin are going away. このまま静かに場が進行してい They're く way のか。 back. さあ持ってきた。 Here it is. ハネマンテンパイ。あらら Come らら on, 8らら。 pin. 8こっ pin そり safe. 8 pin safe. 中ちゃんパイが立て続け Oh, に the 来てい fight ます so, fight so, fight so. Please. Come on, 8 pin. 8 pin. Somehow 誰 this が works. 上がりを勝ち取ることになるのか。 No. Oh my God. Oh God. What a no 大 call. の手炸裂。強烈な上がりになりまし Holy た。 miracle おめでとうございます。プレイヤーこれでトップに浮上しました。お見事。 I almost hit the con button. That con button was disaster. Actually, トン2曲1本馬。ドラはリャンゾー。プレイヤーは親です。 had we done プ con レイヤ and then ー 8全 pin 曲は goes 大きい上がりを to 決めてい Shimo, ます。これで暫定トップになりました。一体どんな結末となるのでしょうか。 look at Shimo's rank. Shimo would not be Player, dumb これ enough で to 一歩 drop 前 D 進。 pin against ここから Con さあこの Dora 4. 範囲にここはスルー。
Yeah, right? -3 Han, yeah. プレイヤーこれでリャンシャン点です。ちいかもね。下茶いきなり仕掛けて That い was った a tense moment to call or not to call, and thank God I didn't call. That's the This is this is why we play 場を制 Mahjong する for 人物 moments は like 一 that. 体誰なのか。さあこの牌はここも我慢。 There is tension in this Mahjong game that we do appreciate and curse, 各 right? 茶相手の出方を伺っているのか。有効牌 And けないかな。 naturally, that sentiment is tied to whatever result that that happens on us, whether it's good or bad. 場に緊張感が漂っています。 But for sure, this is why おっとここでリーチ。ここトでリーップ目だから無チ。理はしないんじゃないかな。果たしてここをしのげロン。あーっとプレイ And ヤ then ー times like これ this, は思わぬ失点。まあう a まく打たれ double てしまい north ました。 to give. All right, fine. Take that, Richie Patsu. We リー don't チ care. 一発ドラ Was it one pin? Oh god, yeah. I'm blind. I am blind. You're right. That was one pin. トン3曲 I was ド not. ラは数ピンプレイヤーはペーチャです。 Yeah. For the record, I was not プレ pushing イヤ at all. I ー didn't want 現 to 在は push トップ there. 目です。ソロ守りも意識した方がいいかもしれませんね。それでは対局の模様に注目してみましょう。 So the next thing we do is just get dealership off of Shimo プレイヤーこれで一歩前 and 進。 get the 構図 lightning の形 connection がいいです off. ね。 And so far, see, thank God. See さあこの範囲ここはスルー。 see how fast the gameplay is happening right now. This is where you know the player level 場 here が is 重 pretty い空 good. 気に包まれています。 They don't take too much time to think here. Wait, did the volume just get louder? 一番最初に仕掛けるのは誰。さあこの牌はどうする。ここも我慢。重苦しい場になっています。プレイヤーここでも仕掛けない。 Yeah. You know, sometimes playing Mahjong Soul feels like we're playing with snails. 場は You know? 膠着状態。 But yeah, here Especially we're Bana witnessing 落ち着いてきたか。 roughly maybe 1 to 2 seconds a turn. Oh, the north, the east style, whatever. Actually, let's consider this Remon here. No, ト no. ンは安牌ですか。 I want a Sakigiri Remon. Okay, it's Tsuji. But this is second お row. っとここで仕掛けていく。 Now we're in third row, 2 Shanten. I don't want to push here. 場を制するのは一体誰なのか。 Could give 7, yeah. 7 Mon we can give. Right, 3 Mon. 息を飲む攻防が You can 続 still く。 send my お push, っ sort と of. ここで Not リー against チ。 that ト though. ップ目だから無理はしないんじゃないかな。果たしてここをしのげるのか。これは華麗な打ち回し。ちいかもね。下田2, 3, こ 4  こ we に can 来て give. 動き出しました。 Forso safe against both. 3 so here. ここは一歩後退。 Forso, oh, thank you, thank you, こ thank こ you, で thank you. 上茶からロンの声。まあうまく打たれてしまいました。 Ooh, nasty. 上茶トップ争いに名乗りを上げました。ドライオンパネマン Yeah, bye. Well, we get a gem. We get a gem for this at least. Ooh. トン4曲ドラは中。 No, Shimo プレイ had ヤー no の choice 下茶 but です to like attack, otherwise この試合も He was いよ fighting いよ for オ the ーラスとなりました。プレイヤートップなのでここは軽く上がって終わらせたいですよね。 only 果 one たして shot ト then. ップを Alright. 守りきれるか。 Come on, one shot then. Even Sanchoku. 一番最初に仕掛けるのは誰か。 So yeah, like I said, if you wanna
If you want some tough play, come here. Yeah, Sega. さあ持ってきた Yeah, let's go. リーチなんかありそうな気がしますよね。 Good value, good weight. Dora 2, hey, whatever. We take this. This is a game ender. 下茶ここはプレイヤーの現物を切っていった It's quick, you know, fourth turn. 下茶筋は通ると判断したんでしょうね。追っかけリーチ That's the one thing we did not want to 果 see. たしてこのリーチが ロン Ooh. 神茶これは痛いほらもう上がっちゃったんだ。 Yeah, 手に boy, 汗 that's 握る熱戦となりました gonna swing that way. リーチ一発ドラ3湾岸 Is that Gyakuten? No, it's not. What am I talking about? Oh, Shimo, you are... トン4曲一本馬ドラは初プレイヤーはシャーチャです Shimo needs オーラスが続 somebody. いていますプレイヤートップなのでここは軽く上がって Except we do need to finish this game. We 果 need た this して game こ to の曲 end. で決めることができるのでしょうかプレイヤーこれで一歩前進ここかパオ神茶早くも2風呂目 This hand, we're just... This hand will try to プレ Yakuha. イ Here ヤ we go. ーこれでリャンシャン点でさあこの範囲にここはスルー Rather not pawn just yet. Hatsu, let's get rid of it. パオ神茶 Alright. ドラさんさあこの範囲はどうするここも我慢 Let's be careful here. ロン I said let's be こ careful こ here. で大きなロンの声ほら Man, that just cost us 90 chips. ラン初ドラ3金マン Oh. Oh, the correct Taki struck there. 対戦ありがとうおつこよで Was した Chundora? No, Hatsu was Dora. But this is the thing that counts. We get the gem. We lost 90 chips, but we don't care. The chips are expendable. Oh, wow, we get 0 for that. Alright. Alright, one more gem. One more gem. We are hunting for gems. Man, if only that one gem that we lost did not happen. Oh, alright, this was the other thing that we were playing for. Man, what could have been had we taken first here. We are right here just below this pink area. Yeah, La Plus, yeah, these are... Yeah, what's the difference between the two outfits? That I can show you. I'm assuming it's still here. Oh yeah, here. So this is the base at 4,500. This is the one at what? Next tier after 5K. Oh, this is 65. And this is at 5,000. This is at 7,000. Like at minimum, I'm looking to get Azuki and then La Plus if possible, but then if we can actually continue on to get the other two. But like I said, I will at some point we'll be like, oh, we've had enough of this. How long has this stream has been? Oh, we're not even 2 hours. Yeah, I'm willing. Let's look at that one.
That last hand. That last hand. What the heck? This one. Oh yeah, Fubuki. Yeah. Yeah. Let's make sure I remember that too. G. Honestly, here we're not really interested in pushing this hand at all. This Hatsu, I think. We were the ones. I dropped this. Oh. Yeah, I dug my own grave by doing that. So honestly, if I was not even interested in pushing, I should just keep all this stuff and not let it come back to bite. But unfortunately, that's what happened here. Yeah. My brain was thinking, okay, we got pair west, we will push Senten and end the game, but you know. Gotta watch out for that. Definitely gotta watch out for that. Alright, let's try Fubuki, since we did 8 games with Koyo. I don't know how many... Chitoi was... You know, Chitoi was an option, yeah. Alright, now it's Fubuki's turn, just so that I can show you her her stuff. Alright, Fubuki. We gotta give Koyori some rest. So how many games does Fubuki will play? I don't know. No, I agree. I made a huge mistake dropping green at that point. It was too late. That's Fubuki. トン1曲、ドラは G1、プレイヤーはペイチャです Ever seen Fubuki get プレイヤー Rinchon が何を Kaiho? 引いてくるのか注目ですよね。一体どんな戦いとなるのでしょうか Gosh, I have to dig that. I gotta dig that out. Fubuki doing Rinchon Kaiho. 一番最初に仕掛けるのはさあこの範囲にここはスルー Oh, we lost a little bit of 重 mark 苦 for しい場になっています that. Look at Kami's name. Purgatory, not Purgatory. Purgatory. 下茶いきなり仕掛けていった 場を制する人物 I'm は kind of 一体誰 wondering, な is のか that on purpose or not? I don't know. But for the sake of Mahjong Karma, I should try not to make fun of that. Because next thing we know, we'll see Kami-chan win. 一体どんなドラマが待ち受けているのかプレイヤーあっという間にシャンテン上がりまであと一息です。 I'll say this though, the interesting challenge here, playing here in 各社 Sega どんな though, 最終コート合わせて動き出した one, because this is Tempo, and two, because it's Tenpai Renchon. Not Tenpai Renchon. Agari プレ Renchon. イヤーここはここでも仕掛けない It's easy to get into a very heavy 有効 push 杯 mentality 引け here. ないかな。 I mean, right now we're in East 1. 均衡を破るのは果たして誰なのでしょうかあ下茶ここで泣いてきた But to get on the inside track for a win, we need ト some, イメン捨て牌に中 you チャ know, ンパンが fast 並ん hands で or います something. Pushable hands. Here we got this safe tile, so that's why 1-1 came out. 各茶どのように打ち回し But てい either く way, の that か kind of stuff. North tile's even safer. 下茶ここは合わせ打ちあ下茶こ That's こ a で con. We カン got one 新ドラマ awesome. リャンピン
This is 各社相手の出方を伺っている one のか shot in hell ペイ right は安 now. 牌ですか。 I know Pei is on 5. That's why it's still here. 場にきおっ Oh, と that's こ a こでリー reach. チ。プレイヤーどうするんだろ果たしてここから Escape 追 tile いつけるので here. しょ Now うか。 the escape pin こ will れ deal は with 華 it. 麗な打ち回し。 Because 5-8 is a thing. Red 5 there, Nippatsu turn. That's alright, let's go. リーチ行き追っかますよ。けリーチ。う。なん This か five あ pin りそう cleared な it 気が for しま us. すよね。9. I knew it. ここで上茶からロンの声。上茶幸先のいいスタートを切りました。上茶まずは一歩リード。 Our hand was cheap in each pinful, but the weight was really, really good. But then this happened. トン2曲、ドラはスーワン、プレイヤーはシャーチャです。現在のトップは上茶です。ここはトップ目からの直撃を狙いたいですね。さあここから I'm just glad どう打ち回していくのでしょうか。 Yeah. プレイヤーこれで一歩前進。方針が定まってきましたよね。 We did have a three-sided way. What? We did have a three-sided way, but we did chase. 一体 Yeah, right? さあこの範囲にプレイヤーいきなり仕掛けてい Our った。 chase was こ really れ good. で It's だいぶ楽に three-sided. なりましたよね。初はションパイですからね。とりあえず様子見ですか。 But sometimes the chaser loses. あ、ピンズは伸びないと見た We の do have か。 Honitsu here. We'll drop Pinzu for as long as possible, but then again, this 4-7 need to be taken care of. プレイヤー逆転することができるのか。プレイ Fremont, ヤ very ー nice. これでリャンシャン点です。マンズの形がいいですね。 Two Shan 10 上 at 茶 this ここは point. 合わせ打ち。プレイヤーあっという間にいいシャン点。ハイパイとはえらい違いですよね。あーっとここでおやり。プレイヤー行くのかな。果たしてここから追いつけるのでしょうか。これはトイメンの現物ですよね。 4 pin. 4 pin. 各茶どのように打つ。さあこの牌はどうする。 Let's try. プレイヤー天敗。待ちは良くないんですが破壊 Yeah, 力 this があ weight りますから sucks, ね。 unfortunately. Really? 上茶これは痛い。まあ親のリーチを蹴りました I didn't ね。 think that would happen. ドラドラ漫 Right, we get him right back. トン And 3 we 曲 are ドラ last はスーピン dealers. プレ Alright. イヤーはなんちゃです。プレイヤー全曲は大きい上がりを決めています。一体どんな結末となるのでしょうか。 A shame. What for what? What did I do? Or what did I not do? 一体この点差がこの後どう変わっていくのか。 For the record, I still have to gotcha for Kita-san, the Kita-san black card. つもぎりが続きます。 No, I don't know what you're referring to. Wait a minute. さあこの範囲に反応するか。 let's see. あーっとここで仕掛けていく。 Right now, we're going for Hololive stuff. ストレートに引いた。 プレイヤー天敗。役なしのテンパイですよね。 Oh, you're right. ここはスルー。 I didn't change the emo, but that's oh well, whatever. プレイヤー逆。ここも我慢。 I think my brain was just on プレイヤーここで泣いてきた。これでだいぶ楽になりましたよね。 now Toyman Kamicha, yeah, again, kokoga Toyman doitsu kokodemo disconnected. So shikakenai. now this game is like whatever. ここはドラを持ってきた。短期は自由ですから。 Dora Tonki, is this best Tonki? Honestly, it's too late to change emote now. I mean, I could right now if I want to, but I'm not gonna bother.
プレイヤー上がりきることができ Honestly, るか that's a good emote. Hey, best donkey. 見事なつぼ上がりでした。見事。もう何も言うことなし。プレイヤーこれでトップに浮上しました。プレイヤー勢いが止まらない。 So on the Kita-san banner, I will post it in Ricci City Discord. What I have. トン4曲、ドラは初。プレ I イヤ think ー my は多い odds で are す。 pretty good. この試合もいよいよオーラスとなりました。これは誰が勝ってもおかしくないですよ。 I know, 果 right? たしてトップを守りきれるか。 Yeah, one door was in the open. あっという間に Yeah, one door was in the open on top of the donkey. Yeah, one door was part of the Chi. Yeah. さあここはスルー。下茶、ここは統一落とし。 Yeah, this 8080, alright. 場が重い空気に包まれています。さあこの牌はここも我慢。おっと that's a reach. ここでリーチ。プレイヤー行くのかな。果たしてここをしのげるのか。ここは一歩プレイヤーここでも仕掛けない。 Gonna forward west. これは下茶の現物ですよね。 I'm still there, alright. これは華麗な打ち回し。 7 pin, I don't want to drop here. We'll try that あ though. っとここで仕掛けていく。これでリャンハン確定ですね。 Four pasas. Well, your Kita-san card 場に緊 maxed 張 out or 感が no? 漂っています。落ち着いてます。本当に落ち着いてます。 Oh, it's not. Yeah, regarding Kita-san, 中ちゃん you 隊 know, が立て続けに来ています。 yeah, regarding the Kita-san card, I only have one, which was just one copy at base level. このまま静かに場 I が was 進行 lucky して enough い to くの get か。 that at all. これも現物ですね。 Yeah, right? Riso. Do it this way. 誰が上がりを勝ち取るこ Actually, とに one なるの shot か then。here. As long as 場を制するのは一体誰なのか。 Kamicha's not temp by, we're okay. This is wait. That's Hololive Haku. 息を飲む攻防が続いています。流局誰も上がれない。これで逃げ切り。やった。 Yatta. And Purgatory holds on. Oops, Fubuki's line. I don't know what her line is. Oh, one gem. Oh, we get our gem this way, I hope. We get our gem. Look at that. Oh, look. No, these are East only, Tompu. We get our gem this way. The board is full. And we rank up. Oh, this feels so good. Oh, I forgot to screenshot that. So this is what base looks like. Base level 6, 6 up, 6 down. That's the way ranking here works. And again, this is consecutive 8. Yeah, there's no south round, not even as an extension like a west round.
just straight up East 1 to East 4, and that's it. Wow. I gotta screenshot this. I wish I screenshot the rank up screen, but I guess I'll have to capture it via the VOD VOD. Okay, we ranked up, I have to say. Except I want to hear Fubuki's line. That's the thing. I'm willing to play maybe. I don't know. Huh. I have an interesting question. Uma Musume, should I roll on stream? I think I should, but not right now. Ooh, look at it. See, look at this. 当1曲ドラは同腕プレイヤーはなんちゃです So we got プレイヤー Koromo 前の試 Saki 合は over 見事な here. 勝利を飾っています I don't こ know の what 試合も Toyman 好 has. 勝負が期待できそうですね一体どんな戦いとなるのでしょうか I don't know what Toyman has as a character here. But we have CC over here. 一番最初に仕掛けるのは誰か What the heck? Wait a minute. 重苦しい場になっています I can't help but look at both Kami and 場は Shimo. 膠 Both 着状 Kami 態 and さあこ Shimo の範囲にここはスルー have like extra decoration to their things here. 場が重い空気に包まれていますプレイヤーこれで一歩前進方針が定まってきましたよね But I'm going, how do we get this? 場を制する人物は一体誰なのか有効杯聞けないかな Despite this thing, I don't know. I don't think 中ちゃんパイが立て続けに来てい I ま think Kami's す a pro. プレイヤーこれでリャンシャン点です maybe マ I ン don't ズ know. の形がいいですね Let's see. 均衡を破るのは果たして誰なのでしょうさあこの牌はどうするここも我慢つもぎりが続きます各茶どのように打ち We 回 are していくのか we are willing to cheat 5 bomb for the Sanchoku. Okay, we don't プレ get イ the ヤーいい Sanchoku. シャン点上がりまであと一息です And Tompin Dora too, we're happy with that. Actually, we can Dama this. あーっとここでおやりおやりなんでね注意が必 Fight 要です Cell ね versus 果たして Kami. ここから追いつけるのでしょうか One ここは pin ドラを versus 持ってきた Kami. This is 突っ張っていった terminal. 通った Force up pass. Okay. Force up pass. これは上茶の現物ですねさあ持ってきた Alright. あ、すごい。羽は天敗なんかありそうな気がしますよねあーっとここで仕掛けていくこれで一発は消えちゃいまし Looking た to ね nail Kamicha with this hand because Kamicha can't do anything. さあ来ました Sweet. 大物手炸裂いきなりの大物手ですプレイヤーこれでトップに浮上しましたプレイヤーまずは一歩リードリーズもタイヤをピンフドラさん羽マン This client is good at playing big game mahjong. We go for it or we don't. And
Quite frankly, トン2曲 We ド could've ラは done either. 3品プレイヤーは親です。プレイヤー全曲は大きい上がりを決めています。これで一歩リードしましたね。さあここからどう打ち回していくのでしょうか。honestly, we're in such a good roll. I don't know. 場は How far 膠 can we 着状 push 態。 this? 上茶ここは統一落としプレイヤーこれでリャンシャン点です。ここから何を引いてくるか注目ですよね。場が重い空気に包まれています。さあこの範囲にここはスルー。さあこの範囲はどうする？ Yeah, you know what? Let's Tanya ここ this. で仕掛けていく。おっと That's こ a こ reachy でリ duh. ーチ。 Alright. トップ目だから無理はしないんじゃないかな。果たしてこ Yeah, こを we're しのげるのか？ We're 対面 leading. ここは合わせ打ち。 We're leading. Pushes これ Mori は先 Mori. ほど切った範囲。下茶の筋ですね。おっと合わせて動き出した。これで一発は消えちゃいましたね。 Based on this 8 pin, the 9. バっていった。 Oh, 通った Honestly, we can judge the 7-7. 各茶相手の出方を伺っているのか。ここは一歩後退。下茶軽快なつも上がり。まあうまく打たれてしまいました。Okay, no problem. トン3曲ドラはトンプレイヤーはペーチャです。プレ Yeah, イ we ヤー dodged that 現 one. 在はトップ目です。そろそろ守りも意識した方がいいかもしれませんね。一体どんな結末となるのでしょうか。 Honestly, with the interest of just プレ getting イ this, ヤー this これで game 一 done. 歩前進。ここからが腕の見せ所ですよね。プレイヤー波が来ている。 Okay, 方針が定まってきましたよね。 6 mom we'll deal with later. I do see pair 5 as a 一体どんなドラマ way が to 待ち go. 受 Or けているのか。 Nobutan 2-5, we can do that. 各茶どんな最終形を思い描いているの While, か。 while thinking about these push options, プレイヤーあっという間にイシャンテン。ストレートに引けるかな。 definitely gotta keep in mind, like, not put ourselves in a 場を制 position する where 人 we 物 get は hit. 一体誰なのか。 Right now, in terms of getting the tempai, we're at the widest that we can go right now. さあこの範囲にここはスルー。 Tama プ here. レイヤー天敗。ロン Okay. プレイヤーこれは思わぬ失点。 Taki, whatever. もう上がっちゃったんだ。ドラ That's a whatever. トン4曲ドラは E1 プレイヤーはシャーチャです。この試合もいよいよオーラスとなりました。プレイヤートップなのでここは軽く上がって終わらせたいですよね。果たしてトップを守りきれるか。 Yep, can we hold on to Tapu? プレイヤー早くもリャンシャン点。 Top. 想図の形がいいですね。プレイヤーあっという間にイシャンテン。上がりまであ We と could 一息です。 Sanchoku here if we can. さあここはスルー。 We could Sanchoku. I don't wonder about Toyman Sumo Giri like this. 一番最初に仕掛けるのは誰か。さあ持ってきた。 Oh, no, this is not reach. プレイヤー天敗。 We are happy here. 重苦しい場になっています。
like that. See, manga 見事 sumo なつぼ上 anyways. がりでした。見事。もう何も言うことなし、優秀の美を飾りました。お見事。お見事。漫プレイヤーこれで連勝です。This just keeps better, getting better and better. And when will we hear Fubuki's voice line? Clicking on that definitely prevented that. That was a good win though. Do this, go up again. See how much that is? That's ridiculous. But again, that's only to get one gem. But our score improves to 564-3. We would have to win again to beat this score, and actually if we wipe out this 23 here, it's possible to go higher than that. When we get the first character, I don't know what this is for. These are the mascots to each of the Hololive characters. This one's for Azuki, this one's for LeBlanc. Let's see, that item. Honestly, I don't know. Lurking? Yeah, sure. Again, I appreciate everyone who do come here to this stream, as would any other streamer would. I can speak for everybody. Like, they do appreciate, you know, viewership, hanging around and all. I have to say, we've done a lot of Mahjong today. But so far, when it comes to, I guess, quote-unquote, dare I say, Mahjong luck or anything, it feels really good right now. So, I'm really riding on the excitement of the fact that Hololive Cup is back. And so, I'm getting a lot of energy from that. Let's see. You do screenshot here though. I'll just put it at random Discord. Alright. So far Fubuki is not bad luck. I don't think she ever was. Like I said, I think Koyo is the strongest. Oh, we got a gem connect. Oh, for sure, there's a wide variety of, again. プレイヤー、前の試合は見事な勝利を飾っています。この試合も好勝負が期待できそうですね。一体どんな戦いとなるのでしょうか。I have no idea what was said. But again, Sega offers a wide variety of like. 一番さあ、この範囲に反応するか。ここはスルー。プレイヤー、早くも両勝。Right now, wait, how come we're not? 仕掛けていった。How come we're not using the Azuki background ourselves? Like, I thought we switched it. 場を制する人物は一体誰なのか。プレイヤー、あっという間に2点。上がりまであと一息です。
さあこの牌、ここも我慢。 8-8. Eat Pinkle, I don't think we can do it. Not with this. I'd rather プ try レイヤ for ー Sanchoku. ここでも仕掛けない。中ちゃんパイが立て続けに来てい Did ま not す。 pawn to go Tanya because quite frankly we would give dealership to Toyman. And I don't think we're interested in that. 均衡を破るのは果たして誰なのでしょうか。 But right now, Shimo-chan, we don't really care about Shimo. Seven, we can get 各茶どのように打ち回していくの Pinfu か。 here. Except the 6-9 so is kind of getting wiped out. Hmm. 各茶相手の出方を伺っているのか。 What to do, what to do. G、トイメン、またもピンズを仕掛けた。 Three-sided, it'd be 40-10, but I don't think we're concerned about that. We could probably get 10 by 場 Londa に緊 Mazu 張感が anyway. 漂っています。 Like おっ this. と、合わ Alright, せプレイ whatever. ヤー、テンパイ。泣いちゃった。あ Kind ら of waited too long on that one. Waiting on 6-0 is not the best here. 少し場が落ち着いてきたか。 Oh god, this 4-pin. ここは一歩後退。 4-pin versus Toyman suicide. Then Toyman drops it. ああ、ソーズは伸びないと見たのか。 It's considered as 9-pin. あーっとここでおやり。おやりなんでね、注意が必要ですね。果たしてここから追いつけるのでしょうか。 これでテンパイ。 Senpai. Heard that. このまま静かに場が進行していくのか。 On 2-5, hopefully we sumo this. 6-mon, no. Good pawn drop 7. でこれでテンパイ。つもあーっと上茶、軽快なつも上が We り。 don't care about that. 幸先のいいスタートを切りました。上茶、まずは一歩リード。トン2曲、ドラはシャー、プレイヤーはシャーチャです。最初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。来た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 、ドラが来たぞ。さあここからどう打ち回していくのでしょうか。プレイヤー乗っている。マンズの形がいいですね。プレイヤー波が来ている。方針が定まってきましたよね。Tanya, Dora 2. 中ちゃんパイが立て続けに来ています。 Alright, pin プ for レイヤ Dora ーあっという間にシャンテン。ツモが噛み合っ。さあこ 2. の Back 牌 this ここ West は tile, ス we ル don't ー。 need it anymore. Two five draw, 6-9 draw. さあこ We の牌 reach ここ it も我 either. 慢。プレイヤーまだ十分にトップを狙える点差です。Let's see. 重苦しい場になっています。 6-0 draw ice. That's a possibility. We can't do 6-0 draw. I mean, Chi on 6-0. 場は膠着状態。 2-5 pin Chi. We'll consider that. 場が重い空気に包まれている。プレイヤーここは仕掛けるか。 There it is. ここでも仕掛けない。 Drop バッていった。 here. Oh, 通った。 2-5.
2-5 chi drop 7. We get this. Let's go. 姉は天敗 Surely Toyman knows we're 2-5. But Kami-chan can't do a thing about it. これは痛いよく競り勝ちました。大したもんです。ほらこれでトップに浮上しました。 It's お fine. 見事一発タイヤをピンフ。ドラドラ羽マン Hanemon. That puts pressure on Toyman. トン3曲ドラは E1 プレイヤーはなんちゃです。プレイヤー全曲は let's see. 大きい上がりを決めています。これで暫定トップになりました。一体どんな結末となるのでしょうか。 That's a weird pawn プレ sound. イヤーこれで一歩前進。ここから何を引いてくるか注目ですよね。プレイヤー手が進 Either んだ。 way, we got a commanding lead on ここからが腕 Toyman, の which 見 is せ what 所です we よね。 really want here. Okay, this. 一体どんなドラマが待ち受けているのか。 If we get 4-pin, we can cheat おっ that. と合わせて動き出した。ペイはギリギリまで絞るかな。North Tal. Safe さあこの範囲に on プ here. レイヤ Let's ーこ do こで this. 泣いてきた。これでだいぶ楽になりましたよね。プレイヤーこれでリャンシャン点です。方針が定まってきましたよね。 Interesting. One shanta. あっという間にシャン点。ハイパイとはえらい違いですよね。 That means 3-mon we can get rid of. 有効牌引けないかな。中ちゃんパイが立て続けに来ています。 The 5-pin drop against Kami looks pretty bad. ポン神茶ここでポン。 Alright. プレイヤー天敗。 Nabo is horrible. Oh, yeah. さあ出たトイメンこれは思わぬ失点。まあうまく打たれてしまいました。 The heck is this? I'll be honest, what is that? トン4曲ドラはチュンプレイヤーは親です。この試合もいよいよオーラスとなりました。プレイヤートップなのでここは軽く We 上がっ can て cruise, we 終 are わらせたいです beyond. よね。果たしてトップを守りきれるか。 They can Mangatsumo, we don't care. 下茶いきなり仕掛けていった。 Yeah, what a weird setup this guy has. プレイヤーあっという間にシャンテン。ツモが噛み合ってますね。下茶早くも2風呂目。ストレートに引いた。プレイヤー天敗。 Namasumo here, トイ but メン okay. ドラがかぶってしまった。ここも我慢。 If we get a different isolated tile, we can switch out the penchant. One thing we 各社どんな cannot do 最 is 終形 drop を思い描いてい into るのか。 Mangan to any of these two. ここでも仕掛けない。各茶どのように打ち回していくのか。ここは一歩後退。 Actually, it should have been 8-mon. This one we can reshape. 神茶マンズを連打。あ、マンズは伸びないと見たのか。各茶相手の出方を伺っている。おっと合わせて動き出した。さあ持ってきた。 Interesting. これで天敗。場に緊張感が漂っています。
I think 7 pin versus anybody is okay here. 下茶ここでカンシンドラは数走トイメンこれは思わぬ失点まあうまく打たれてしまいました。ドラプレイヤートップを守りきった Easy. That we got lucky that Ipatsu Hanemon. お疲れでした。バイバイ。Good old Fubuki. Gosh, how many games did we play today? So we get gem this way and the stolen gem, so that's a net +2 here. Does it look easy ranking up here in Sega MJ? Not exactly. Every time we win here, we have to earn it. Oh, okay, higher. We wipe out this +23 with something better, then we get a higher score than that. Really bonkers how we got this. Right. Keep at it. Majo's so good right now, it's like... コンコンキースでよろしくお願いします。トン1曲ドラは白プレイヤーはペーチャですプレイヤー前の試合は見事な勝利を飾っています。この試合も好勝負が期待できそうですね。一体どんな戦いとなるのでしょうか This rank here, what is that? Top 24? 一番最初に仕掛けるのは誰か Either way, Jimocha's rank is way up there. It's kinda プレイ crazy. ヤーこれで一歩前進方針が定まってきましたよね。Yeah, for many reasons, I wish that Sega MJ's ranking system is documented somewhere. I need to find it. 白はションパイなので、とりあえず様子見ですか。Because that way I can get it written in the wiki. I mean, there is a article on this game already, but I think that needs cleanup. 場は膠着状態 But it's not something I can write right now because again, ここで仕掛けていく I don't really know the ranking 合 system わせ here. てさあこの範囲に反応するかここはスルー We'll do that later. I'd rather cheat the 7 mod. 上茶捨て牌に中チャンパイが並んでい Because ま this す Chanta's プレイヤ really ー going hard. 下茶またもマンズを仕掛けた Like we don't even need Sanchoku. We're just Chanta Dora さあこの 2. 範囲ここも我慢 We gave up Bitsu. ポン上茶ここでポン Let's be afraid of what's happening here. ここで上茶からロンの声運は動いていくものなんです。三色上茶ドラまずは一歩リード Oh. The mascot is an avatar. トン2曲ドラは三蔵プレイヤーはシャーチャです現在のトップは上茶です勝負の行方はまだまだわかりませんよ。さあここからどう打ち回していくのでしょうか I don't think the mascot avatars come with voice lines though. さあこの範囲にここはスルー
プレイヤーこれで一歩前進。ここからが腕の見せ所ですよね。プレイヤー乗っている。あ Repair, ーっと we こ can こ do で仕掛けてい Hakadora. く。プレイヤー波が来ている。ここから何を引いてくるか注目ですよね。 Wait, Dora 2. That's a. Oh man. Let's give up the red 5. Let's build around the regular Dora. At ハイパイとはえらい違いですよね。least we hope. 中ちゃんパイが立て続けに来ています。一体この点差がこの後どう変わっていくのか。 Because pairing up 3 so is worth more. さあこの牌はどうする？ Let's take that. 合わせて動き出した。これでマークされちゃうかな。 It's red. プレイヤー逆転することができるのか？ Yeah, 8 mon. さあラスハイだ。 There it is. プレイヤーここで泣いてきた。これでだいぶ楽になりましたよね。We プレ don't イヤ care ー about it. いいシャンテン。ドラはギリギリまで残すのかな。ナンはギリギリまで絞るかな。 South is our safe tile. トイメン捨て牌に中ちゃんパイが並んでいます。That's our reach, okay? おやりなんでね、注意が必要ですね。 South here, 果たして 7  ここ pin. から追 Maybe い we つけ can る get ので away しょう with. か。 Wait, 8 mon. We do have 8 mon. 神茶これは思わぬ 7失 pin 点。 deals in. 運は動いていくものなんです。リーチドラドラ。トン2曲1本馬ドラはパー1プレイヤーはシャーチャです。ハイパイで早くもいいシャンテン。ワンこれは大チャンスです。 Double reach chance. No double reach. なんじゃこりゃ。一体どんな結末となるのでしょうか。 No double reach. We can actually Junchan if we can. Oh, no, not Junchan. プレイヤーまだ十分にトップを狙える点差です。Pair 8. We get like a 5 pin, we could drop the penchant that way. 場が Possible 重い Tanya 空気に shift. 包まれています。 Let's Kanchan. Go with this Kanchan. This is better than the penchant. さあこの牌ここはスルー。 Not only this hand drifted towards Tanya. 重苦しい場になっています。 Otherwise, this can't go Itsu even. さあ持ってきた。 There it is, Tanya. プ Alright. レイヤーテンパイ。 I think the Dama Tanya will be fine こ for こも我 now. 慢。 If we run this, we run this. ここで大きなロンの声。見事。もう何も言うことなし。プレイヤーこれで2着に浮上しました。もう一息。お見事。 Assume Mohi Toik. トン Mo. 3曲ドラは3ピンプレイヤーはなんちゃです。 I'm gonna apply Widmore. プレイヤー全曲 Holy は cow, 上がりを this 決めて hand. います。それでは対局の What 模 the 様に heck? 注目してみましょう。 Alright. So many Rianmens. We have to drop one of プ these レイヤ Rianmens. ーまだ十分にトップを狙える点差です。プレイヤーこれでリャンシャン点です。ここからが We're 腕 gonna の見 reduce せ one 所 of the です souls よ of ね。 Rianmen just ここは because of the ドラを持ってきた。 overlap. And here, I think we'll do プ this. レイヤーあっという間にいいシャンテン。上がりまであと一息です。 Honestly, is a pick or choose. Do that. Now we got a safe tile here. 場は膠着状態。さあ持ってきた。 Here we go. Let's go. リーチ行きますよ。リーチ。なんかありそうな気がしますよね。
Hopefully this early 7-mon drop will say, oh, 5-8 is okay. 各茶どの追っかけリーチ that め fight. くり合いですね。果たしてこのリーチ合戦を制 Our するか discards look Kokoshi, which is kind of funny. 各茶相手の出方を伺っているのかプレイヤ 3 out. ー I 上が mean, り 3きることは visible でき to るか us. と Oh 3リーチ行きましたね。これは賭けです。さあ来ました見事なつぼ上がりでしたまあ親のリーチを切 As り you ま can した see, ね it's。fairly こ aggressive れ here. でトップに浮上しました。プレイヤー Ooh. 勢いが止まらないリーズもピンフ。ドラさん羽マン My gosh, I feel strong at Mahjong today. Not to say that, but you know what? The instant I just said it, I think Mahjong will shut me この試 back 合 down も to earth. いよいよオーラスとなりましたプレイヤートップなのでここは軽く上がって I just can't 終わら help せ it. たいですよね。 This is 果たして overwhelming. トップを守りきれるか場が重い空気に包まれています Okay. プレイヤーこれでリャンシャン点です方針が定まってきましたよね。プレイヤーあっという間にシャンテン有利な Let's 街に see. したいですよ 3-mon ね。 draw. 中ちゃんパイが立て続けに来ています We can just Tanya this マ and ン be ズは伸 happy. びないと見たのか。有効杯 Let's 引 cut. けないかな。 Let's cut the extra stuff here. We're happy to just on 7 or 8 and just take that by あ the っ way. とここで仕掛けていく How about Chi 3-6 pin? おっとここでリー Honestly, チ pushing トッ here プ we 目だから無 don't 理はしない。プレイヤーテンパイ We don't need to hang on to this tempo 本 where 面 whatever. 軽快なつも上がりまあうまく打たれてしまいました。リーチ一発ツモ。プレイヤートップを守りきったバイバイ Honestly, I'm going, how many games did we win? The fact that this is 60% up for a first, that's kind of crazy. So this 96.8, this 98.6 replaces the 23. Now the score is even higher. We're in this is stratosphere. Yep, we got that. Next up is Azuki. Oh, Azuki music. $8,500 for up there. What the heck? What is over there? Oof. There's a lot of mahjong, but we are on a roll. I think while the grinding is good, we gotta keep going until it's no longer good.
That's the crazy part here. The addiction is real, though. Oh, lightning. Ushimo. よろしくお願いします。 Whatever this rank is, I'm scared. トーン1曲、ドラはウーワン、プレイヤーはペーチャです。 Fast hand, 最初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。ハツをスッと持ってこれるかですよね。 nice, so 一 we 体 can どんな get 戦いと wait な a るので minute. しょうか。Anytime Penchon, I don't know. 一番最初に仕掛けるのは誰か。プレイヤー、あっという間にいいシャンテン。お、ドラの受け入れを拒否だ。中ちゃんパイが立て続けに来ていま Let's not blow this. I'm trying not to. す。重苦しい場になっています。 There's a Hatsu pawn 8 sword draw that can be done. 場は膠着状態。あーっと、ここで仕掛けていく。さあ、持ってきた。 Let's do this in case we get 4 so or 6 ここは so. 統 We 一 can 落とし。 go that way. Oh, con. プレイヤー、ここでカン。シンドラはチーワン。 Mangan already. Almost Mangan. チーです。神茶、ここでチー。ここはスルー。各茶どのように打ち回していくのか。ロン。 No double run. なんと2人からロンの声。いやー、いい流れを作りましたね。いい上がりですよ。プレイヤー、まずは一歩リード。タイヤをドラさん番外。 Honestly, with a shape like that, we should have reached. トン2曲、ドラはスーピン、プレイヤーはシャーチャです。プレイヤー、全曲は上がりを決めています。さあ、ここからどう打ち回していくのでしょうか。プレイヤー、早くもリャンシャンテン。方針が定まってきましたよね。さあ、ここはスルー。You do North Talus pair. プレイヤー、まだ十分にトップをね。あーっと、ここで仕掛けていく。さあ、この牌はここも我慢。 Because I'll admit, I'm a little プレイヤ scared ー、ここでも仕掛けない。 of Shimo さ here. あ、出す牌だがどうする。 That's why that reach didn't happen, I think. おっと、合わせて動き出した。 The fact that we did Dama last hand is 序 enough to 盤か get ら us 手が punished 進ま for な it. い。ここで大きなロンの声。いいあら、もう上がっちゃったんだ。本一白ドラ番外。 But so far so good. We have not been dealing in much this evening, which is トン3曲、ドラは Just スワン、 rather, プレイヤーは rather なんちゃです。最初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。来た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 、ドラが来たぞ。一 It's a lot 体 of どんな kita, 結末となるのでしょうか。 6 mon draw would be so awesome, even 3 mon.
下茶、いきなり仕掛けていった。プレイヤー早くもリャンシャン点。 Okay, こ we're こ gonna か have ら to get 何を rid 引い of てく one. るか注目ですよね。 But this is our pair. Okay, we'll decide at some point. Alright, 場を制する人物は、さあこのはここはスルー。 no, let's do ナ it ンは安 here. 牌ですか。 The Honeytuchi needs to thread is over there. 下茶、早 He くも2 suddenly 風路目。 Formon, not a good drop. さあこの牌はどうする？ここも我慢。 Yeah, I'm kind of losing. 下茶、またも My ピンズを decision 仕 is 掛け kind た of。like I'm getting a bit muddled. Alright, this 一体どんなドラマが待ち受けているのか。 except for its 7-7紙プレイヤー、ここは pawn し here. 合 Let's わ do せて動 this. き出した。各茶、相手の出方を伺っているのか。 Possible Chanta here. No, not with the Tuso drop. おっと、ここでリ Tuso ーチ。 Tuso プレイヤー行くのかな。果たしてここをしのげるのか。ここでも仕掛けない。 Fantastic, alright. 4-7 Mon is a thing here. プレイヤー、またもピンズを仕掛けた。 He might take our trade. ロン Should have been 5. プレイヤー、これは思わぬ失点。まあうまく打たれてしまいました。 Pandora, alright. 連品ドラ That puts us closer back to Shimo, which is what we did not want to do. トン4局、ドラは9ピン、プレイヤーは親です。この試合もいよいよオーラスとなりました。 プレイヤーツモなら1000オール以上、ロンなら3900点以上上がればトップですね。 Thousand さあ all, 勝つのは一体どのプレイヤーか。 Thousand all can do it. Well, let's see what we can do. プレイヤー、まだ十分にトップを狙える点差です。 Yeah, again, the fact that first hand we Dama, that つ was もぎ huge. りが続きます。さあこの That 範 one, 囲 the に反応 first す hand る。 was ここはスルー。 was a big mistake, really. プレイヤー、これでリャンシャン点です。ここからが腕の見せ所ですよね。 But yeah, earlier, you know, we had the discussion Dama to not Dama. さあこの牌はどう？ここも我慢。 The Dama happened because I overestimated the value of the hand. That and it felt like the weight was obvious. The 3-6 though, now we got this to deal プ with. レイヤー行くのかな。果たしてここから追 Oh, いつけ we're るの gonna でし get ょうか。 punished. プレイヤー、あっという間にいいシャンテン。ストレートに引けるかな。 Hopefully something builds on Straight on fourth Hita. pin. Okay, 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 okay. これは華麗な打ち回し。 We can probably drop 4. トイメン、これは思わぬ失点。運は Yeah, that 動い cost てい us く a ものな gem. んです。連品ドラ At least we take second, but still. お疲れでしたバイバイ Yeah, there goes. There goes the gem. There we go. We lost one. Oh well. So yeah, again, Sega MJ is the battle of the gems. While we're at it, let's go for the Azuki music at least.
But yeah, again, yeah, here it wasn't con Richie. The shovel weight is horrible. 5 so 3-pin. G です。 The time to reach was here, actually. Because honestly, I was looking to target Shimo with this hand. But honestly, if we're gonna try to do that, we might as well reach in just sumo. Because after all, our target is dealer. That's why this Dama was pretty bad. Let's see. Yep, just noting Mahjong Discord. So, for a Damo, that one was bad. Because we lost out, actually, that was Uradora. Let's see what we really missed. Is it possibly see Uradora? I have to go to the web browser. Let me... Close open hand. Is there a way to get the wall shown? Oh, alright. We play here, web. I'm gonna go check what the Uradora was. Assuming I can look. Yama. There's a 3 Dora indicator. Oh god, that hurts. Oh man. Oh, that sucks. This is why we reach. Yeah, this is why we reach. The Uradora was 4 and we had 2. This is why. God, oh man, that sucks. Because it was Ura 3, actually. That's the... yeah, it was Ura 3. We gave up Ura 3. Oh, what a horrible Dama, jeez. God. Because in terms of situation alone, that was a reachy hand. We have Hatsu, we have Dora, we have a good shape 3-6. Not just that, Khan was called, you know, so there was more chance for Ura. So we really had a huge advantage to call Ricci at all. But for some reason, I had this little bit of fear against Shimo
That prevented me from calling Richie, and I let that get to me. Yeah, I'm just commenting. コンコンキープレよろしくお願いします。トン1曲、ドラはチーソー、プレイヤーはシャーチャです。プレイヤーが何を引いてくるのか注目ですよね。一体どんな戦いとなるのでしょうか。一番最初に仕掛けるのは誰か。重苦しい場になっています。But yeah, this is where Mahjong fear really messes us up. トイメン、いきなり仕掛けていった。But for this game, I did not hear lightning, so I think we're okay. We can relax 場を here. 制する人物は一体誰なのか。プレイヤー、これで一歩前進。方針が定まってきましたよね。さあ、この範囲、ここはスルー。But yeah, last game, again, the fact that our target さあ、 was... この範囲はどうす。ここも我慢。Yeah, the fact that Shimo was a dealer, that 一 was 体 the... どんなドラマが待ち受けているのか。プレイヤー、これでリャンシャン点です。ここから何を引いてくるか注目ですよね。プレイヤー、ここでも仕掛けない。プレイヤー、あ let's っ see. という間にシャン点。上がりまであと一息です。有効牌引けないかな。トイメン、ここでカン。新ドラマウーピン。We are willing to cheese 7, so just to get the Itsu. 均衡を破るのは果たして誰なのでしょうか。下茶、ここは統一落とし。各茶どのように打ち回していくのか。おっと、合わせて動き出した。Gotta watch Pinzu versus Toyman, except for that one pin here. トイメン、ドラがかぶってしまった。このまま静かに場が進行していくのか。 Yeah, so far things are a little quiet, a little too quiet. If we get the 3-so here, then we're okay. Shabo was not an option. What am I talking about? 軽快なつも上がり。上茶、幸先のいいスタートを切りました。上茶、まずは一歩リード。But I hate to say it, a lot of the early energy ト from ン2曲、ドラはチーソー、プレイヤーは from ラン playing チャ the で games す。 feels a little down right 最初 now. に Not プレイヤ not ー too の far 敗 down. 退はどうでしょうか。これは速攻かな。早い順目でいけそうですね。さあ、ここからどう打ち回していくのでしょうか。 Mentally, I'm starting to get into that state of being a little more on the careful side. Although, プ again, レ this イヤ game we ー、ま don't だ we 十 don't have to 分にト worry ップを too 狙 much える about 点差 that. です。さあ、 But I この really 前 got にここはス spooked. ルー。 Again, な last お game 正 really 解 had な me ので spooked. とりあえず様子見ですかね。上茶、おたかぜの難から泣いていった。 Otakaze. Kill this. Not Shun's not Haku. What does he have? 各茶どんな最終形を思い描いているのか。 Dozu Honitsu is his way.
場を制する人物は一体誰なのか。 Kami does not have Yakuhai. プレイヤーあっという間にいいシャン This テン。 5 soul is 有 a 利な problem. 街にしたいですよね。 This 5 soul is a problem. We need to get rid of it or use it. Which way? Let's go this way. 有効牌引けないかな。 But yeah, for some reason I am playing 各 sharper 社 here. 相手の出方を伺っているのか。さあここも我慢。 Compared to say Mahjong Soul, Tenho, or Riji City. 場に緊張感が漂っています。 So what I am hoping for is that whatever 少し場が落ち着いてきたか。 whatever I am Yeah, pulling out of ここでも the 仕掛けない。 games here in Sega, I hope I do transition it over to the other clients, but for now, this is where we're at. 各社どのように打ち回していくのか。 Why are we red? トイ Okay, メンここでポン。 funny that. 上茶一歩も譲らない。 Our Yanmans are getting Sa- wiped out. Tekita. Alright, let's... Cooking... Let's go. リーチ行きますよ。リーチ。なんかありそうな気がしますよね。 If Kami 下茶 is going 筋は通ると判 Sozu, 断したんでしょうね。 Manju will 激しい screw 空中 him 戦 up. シンドラ Now は that 同番。トイメン Condor has ここは happened. プレイヤーの現物を切っていった。 Oh. That was a scary draw. 上茶プレイヤーのリーチに対応しています。 If Toyman hits us, well, 下茶 Tanyao Toy こ Toy こ is で gonna チ hurt. ー。下茶慎重に打っています。上茶から出ることはなさそうですね。プレイヤー上がりきることはできるか。場を制するのは一体。トイメンここでカン。シンドラはローソ。 Or... Yes, alright. 力強いつも上がり。見事。もう何も言うことなし。プレイヤーこれでトップに浮上しまし Come た。 on, Ura. 見事。 Four. Alright. We get two. リーズモピンフドラさん、羽マン。 So again, Don't Mahjong fight has it. been going well Dorama all Roping evening, Player except for Leaders. last game where again I let that プレイヤ Shimo ー scare the 全 crap 曲 out は of me. 大きい上がりを決めています。これで暫定トップになりました。一体どんな結末となるのでしょうか。 Let's at least さあこの範囲ここ finish は off スルー。 this win. 場は膠着状態。場が重い。さあこの範囲はど I う。 will take プレイ that. ヤーいきなり仕掛けていった。これでだいぶ楽になりましたよね。プレイヤマツドラーこれでリャンシャン点です。ピンズの形がいいですね。 Matsudora, one shot then. 一体どんなドラマが待ち受けているのか。下茶ここは統一落とし。おっと合わせて動き出した。 Temporary disconnect. 各茶どんな最終形を思い描いているのか。 7 pin, 7 pin. That's a single 7 pin. ピンズは伸びない。上茶またもピンズを Now 仕 let's 掛 get けた。 rid of that. ロン Ah, too ここで大きなロンの声。ほら。もうやばい上がっちゃったんだ。均一ドラ羽マン late. That was foolish. Yeah, my brain was thinking, hold on to this lead, but then now we just blew it. トン4曲ドラはウーソー。プレイヤーは I ペ guess ーチャ a で two す。 call Pinzu. That's the この試合も Pinzu and then い we よいよ drop オーラスとなりました。
プレイヤー羽マンを上がればトップですね。さあ勝つのは一体どのプレイヤーか。 Then we dropped a low number Pinzu against too high level Pinzu pawn. Eesh. 一体この点差がこの後どう変わっ Well, てい let's く get の a か。 second place out of this if we can. Yeah, because we need Haneman プレイヤ Sumo to ー get that 逆 lead 転 back, する and こ I と don't がで think き we'll る have ピ it. アノを抑え込みが Not 来 with ま this した。 hand. おやりなんでね Not with this hand. 注意が必要ですね。果たしてここをしのげるのか。これは華麗な打ち回し。場を制する人物は一体誰なのか。一体どんなドラマが待ち受けているのか。突っ張っていった。お、通った。 It's okay, you got 2 points. 下茶、これは強烈なつも上がり。あら、もう上がっちゃったんだ。リーズモ、チュン、ドラ、ワンナン。 And that's got that, yeah. Ooh. I need to assess how many games that were played so far. Except this nothing. Yeah, unfortunately, Sega MJ does not have like specific stats on an event. There's a compilation of stats for all the events that I've played. Yeah, 642.5. That's our best. Oh yeah, we'll play on till 2500, and I think we'll wrap up from there. Because I'm curious as to which songs ends up as background music. And you know what? I'm willing to switch up. I'm willing to switch up to Azuki BGM and then トン1曲、ドラ just は listen チ in, ーソ but ー、プレイヤー I'm は not フレ gonna チャ play です。 after that. 最初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。まあまあかな。 This high 一 pie 体どんな not 戦 the いとなる best. のでしょうか。一番最初に仕掛けるのは誰か。重苦しい場になっています。場は膠着状態。 But let's see, we can actually Tanya this. 場が重い空気に包まれている。バジリスクおタイム。っとここでリーチ。プレイヤーどうするんだろ果たしてここをしのげ Two るのか。 mon, 2 mon we can give. 9 mon, not yet. ここは一歩後退。 We do have this shape to kind of like. But offense, 対面 we こ have こ no は合わ offense せ here. 打ち。う。これは上茶の現物ですね。 No Bodine. 遊びはしまいじゃ。上茶軽快なつも上がり。上茶幸先のいいスタートを切りました。上茶まずは一歩リード。リーズモ、ドラ。トン2曲、ドラはパー1、プレイヤーはシャーチャです。現在のトップは上茶です。勝負の行方はまだまだ分かりませんよ。さあここからどう打ち回していくのでしょうか。 Only 2. Alright.
プレイヤーこれで一歩前進。 Or not 方針 Honitsu. が定まってきましたよね。 Well, not Honitsu is too cheap, but トイメン、ここは統一落とし。 get rid of that at least. But now we'll really figure out プレイヤ is ー this まだ Honitsu 十 or 分 not. にトップを狙える点差です。 It would take Yakuhai pairing to do it. But if we get like the 5-8, alright, we'll stay with it. We'll stay with this. 一番最初に仕掛けるのは誰か。重苦しい場になっています。つもぎりが続きます。さあこの範囲にここは No, ス we ル don't ー。 cheat that. 序盤から手が進まない。 Because right now Yakuhai are being held 場は膠着状態。 particularly long right now. さあこの範囲はここも我慢。雲行きが怪しくなっています。 Really, someone has pair Haku or Chun. 場が重い空気に包まれています。 As for the Honitsu option, I don't think that's a thing here anymore. As I say 各 that, 社どのように打 as ち I 回 say して that, い we く get の an か。 8-so, random 8-so. Now, the odd thing is, look at Kamicha here. Kamicha's a lot. 各 That's a 社 lot of 相 Bizu 手の and 出 then the 方を伺 2-1. っているのか。 2-1 mon. This is Sozu. 場に緊張感が漂っています。 I mean, it stands within reason that this hand will not go anywhere. 少し場が落ち着いてきたか。 And if that's the case, fine, we're stuck here. あーっとここで仕掛けていく。 In there, 3 mon there. ハクはションパイなので、とりあえず様子見ですか。 Oh, このま Haku ま is 静かに場 Shonpai. が進行して We いくの can't. か。 No, we can't drop Haku. おっとここで That's a リーチ。トイメンドラメンツを仕掛けた。 South これ House. で We 一 drop 発は South 消えちゃいま House. したね。 Juso versus プレイヤ Shimo. ー Okay, ここでも仕掛けない。 right. East. Third. 誰が上がりを勝ち取ることになるのか。トンは安牌ですか。場を制するのは一体誰なのか。 Shimo has high tay. 息を飲む攻防が続いています。 You can't stop it. 下茶 That's これは table's fault. 強烈なつも上がり。まあうまく打たれてしまい I ま take した。 Oh my god. リーズもタイヤをチートイ海底ドラドラバイマン Disgusting. Oh god. At least we don't pay Oyakari. トン3曲、ドラはチーソー、プレイヤーはなんちゃです。最初にプレイヤーのハイパイはどうでしょうか。 Alright, 来た holy 来た来た来た Doras. 来た、ドラが来たぞ。一体どんな結末となるのでしょ Try う to か。 take second with this. 1, 2, 3, Sanchok is a この点 maybe, 差 but が not この really. 後どう変わって Itsu い is くの more か。 viable. プレイヤー逆転することができるのか。一番最初に仕掛けるのは誰か。 Okay, let's see. You got paired 2. This is an extra. ここで仕 Oh 掛け wait, て that's い a く。 4. さあ
この範囲、ここはスルー。プレイヤーあ We'll っ see if と we い can う間に drop いいシャン Dora. テン。上がりまであと一息です。場をせおっ Okay, と now こ we こで can't リ drop ーチ。 Dora. プレイ We'll ヤー drop. 行くのかな。果たしてここから追 We い got つ the けるの 5 at でしょうか。 least. ここは一歩後退。 We drop the 8. 下茶の筋ですね。 You 2 pin, maybe 1 pin. You can G toy. But we're 各 not 社 really どの pushing ように here. 打ち回していくのか。これは下茶の現物ですよね。 Our defense options here are kind of limited. I'm in challenging 各社 6-9. 相手の出方を追っかけリーチ。プレイヤー行くのかな。 Shimo hit him. 遊びはしまいじゃ。神茶、これは強烈なつも上がり。連チャンですよ、連チャン。リーチ一発ツモドラワンラン。トン3曲、一本馬、ドラは9万、プレイヤーはなんちゃです。現在のトップは神茶です。ここはトップ目からの直撃を狙いたいですね。それでは対局の模様に注目してみましょう。一体この点差がこの後どう変わっていくのか。プレイヤーこれで一歩前進。 Let's こ see. こからが腕の見せ所ですよ 79ね。 Sanchoku is possible here. さあこの範囲、ここはスルー。 Itsu on the Pinzu. I'd rather Sanchoku. プレイヤ I don't know. ー逆転。さあこの範囲はここも我慢。 This is a healthy 8-pin pair. That's the thing. おっと Alright. ここでリーチ。プレイヤープレイヤ We just play ーここは spectator. ここでも仕掛けない。 これは下茶の現物ですよね。 Yeah, 下茶軽快なつも上がり。 this is a ほら Nippatsu duel お where 上がっちゃったんだ。リーチ一発ツモ。 I'm just glad there's no lightning here. トン4曲、ドラはチーピン、プレイヤーは親です。この試合もいよいよオーラスとなりました。プレイヤーハネマンツモでトップです。さあ勝つのはハネマン一体どのプレイヤーか。 We can Haneman Sumo to win. 一体この点差がこの後どう変わっていくのか。シャアはギリギリまで絞るかな。 Honestly, we're dealers, so we, 下茶いきなり仕掛けていった。 first things first, we need to distance ourselves さあこ from のここはスルー。 Toyman. シャアは安牌ですか。 You know, first things first. First things first. プレイヤー Fourth これ place で of リアシャン poison テンで mode. す。方針が定まってきましたよね。プレイヤーあっという間にいいシャンテン。有利な街にしたいですよね。 プレイヤー逆転することができるのか。 Do 有 this. 効牌引けないかな。場に緊張感が漂っています。 Okay. Yeah. Let's go. リーチ行きますよ。リーチ。なんかありそうな気がしますよね。 Dealer Ricci. Hopefully they get afraid of this. Especially Toyman. 少し場が落ちた。おここでリーチ。めくり合いですね。果たしてこのリーチ合戦を制するか。中ちゃんパイが There's 立 a て chance 続け that に来ていま Kamicha's す。 hand is higher than ours. I mean, worth more. 各茶どのように打ち回していくのか。各茶相手の出方を伺っているのか。
プレイヤー上がり Honestly, きることは Toyman で has きるか nothing しら。 to lose. Okay. 下茶軽快なつも上がり。ま The eight's あ work. うまく打たれてしまいました。ナンドラお疲れでしたバイバイ。One for that. I don't know what, this thing. We've seen different variations, like with a third second with 0. I don't know how that's triggered. Okay, we don't lose points here. Our top score remains here, 642.5, so we will not drop below that. But honestly, to beat our top score, we just need a completely new consecutive 8 streak. So the condition here, if we get 4th place, we play another game. If we get 3rd or better, よろしくお願いし we're good to go. We get the Azuki music. トン1曲、ドラは E ピン、プレイヤーは親です。最初 Very に least, I プレ think イ we ヤー do のハイ 4th パイは place どうでしょう avoidance. か。これは高い手が狙えそうですね。一体どんな戦いとなるのでしょうか。 Well, like I said, Sega MJ, there are plenty of demon players around here. 一番最初に仕掛けるのは誰か。つもぎりが続きます。 The rank that we have, there are even bigger ranks, like which is what 序盤から手が進まない。 Kami has yet to break into this range. プレイヤー Sanchoku. これでリャンシャン点です。想図の形がいいですね。 We got Sanchoku or Itsu, whichever. プレイヤーあっという間にシャン点。上がりまであと一息です。 So the Itsu option does not look very good with the. 有効杯引けないかな。 Yeah, we drew a 7. We could pin through here. 均衡を破るのは果たして誰なのでしょうか。 Because we got this, Itsu. Forget Itsu. We're happy here. ここはドラを持ってきた。 Oh, that's a Dora. Dora we can't use. さあこのここはスルー。重苦しい場になっています。 Let's see. 場は膠着 So 状 far, 態。 everything's quiet. One soul is a safe drop. 場が重い空気に。さあこの範囲は That's どう our する。 reach, alright. ここも我慢。 So it's safe at least. 各茶どのように打ち回していくのか。 これはトイメンの現物ですよね。このまま静かに場が進行していくのか。プレイヤーここでも仕掛けない。これは華麗な打ち回し。 9 mon, one chance. 誰が上がりを勝ち取ることになるのか。 Dora clear. 場を制するのは一体誰なのか。 G for Tenpai would be silly because we'd be giving Toyman high take. 息を飲む攻防が続いています。 Right, we get nothing. ここは一歩後退。
ロン。下茶、これは思わぬ失点。静かな静かなスタートですね。上茶、まずは一歩リード。トン2曲、ドラはスーワン、プレイヤーはペイ茶です。現在のトップは上茶です。トップとはさほど気にする点差ではなさそうですね。さあここからどう打ち回していくのでしょうか。プレイヤーまだ十分にトップを狙える点差です。初はションパイですからね。とりあえず様子見ですか。さあこの牌、ここはスルー。下茶、ここは統一落とし。ここで仕掛けていく。これでリャンハン確定ですね。場を制する人物は一体誰なのか。This 4 pin is kind of convenient because we can actually Suji bait for 7 if we want to. つもぎりが続きます。 3 pin's useless. プレイヤーこれでリャンシャン点です。ここから何を引いてくるか注目ですよね。さあこの牌は出たー、上茶、これは思わぬ失点。運は動いていくものなんです。ドラ。トン2曲、一本馬、ドラはローソ、プレイヤーはペイ茶です。現在のトップは下茶です。トップとはさほど気にする点差ではなさそうですね。一体どんな結末となるのでしょうか。プレイヤーまだ十分にトップを狙える点差です。プレイヤー乗っている。ソーズの形がいいですね。プレイヤーこれで一歩前進。方針が定まってきましたよね。さあこの範囲にここはスルー。プレイヤー波が来ている。ここから何を引いてくるか注目ですよね。プレイヤーあっという間にイシャンテン。ツモが噛み合ってますね。さあこの牌はここも我慢。 Real question is, if pay gets dropped, do we pawn that? ポン上茶、早くも2風呂プレイヤーここでも仕掛けない。 Can actually legitly pawn the pay or get the 2-5. 合わせて動き出 Get し the た。 2-5 soul and try to Kanchan in Chankan. I haven't done that in a while. 各茶相手の出方を伺っているのか。場に来、おっとここでリーチ。プレイヤー行くのかな。果たしてここから追いつけるのでしょうか。これはトーメンの現物ですよね。 Or 6-7 bond. あ、マンズは伸びないと見たのか。トイメン軽快なつも上がり。まあうまく打たれてしまいました。リーズもピンフ。Either way, tight game here. トン3曲、ドラは9万、プレイヤーはシャーチャです。現在のトップはトイメンです。トップとはさほど気にする点差ではなさそうですね。それでは対局の模様に注目してみましょう。プレイヤーこれで一歩前進。ピンズの形がいいですね。プレイヤー波が来ている。ここからが腕の見せ所ですよね。So in case we built something around it, otherwise we got さあこの範囲にここはスルー。
さあラスハイ、ここも我慢。 Oh, this is our pair. We don't triple that. プレイヤーまだ十分にトップを狙える点差です。 Let's drop 7 here, go 3-sided. And then now we gotta take care of this patch on here. We do have 4, 5, 6 Sanchoku as a thing. シャアはギリギリまで West is 絞る our かな。 save tile. 有効杯引けないかな。一番最初に仕掛けるのは誰か。 This 5, no, we don't need this. Jabo 5さあ south. この牌 I は don't どう think する。 so. ここでも仕掛けない。重くるプレイヤー、ここは仕掛けるか。 Aku's by far the safest tile here. 場は膠着状態。 I don't see any Kokushi attempts. 場が重い We're 空気に willing to 包ま call れています。 Chi and Tricade then. 上茶、捨て牌に中ちゃん牌が並んでいます。つもぎりが続きます。 Two shot. あーっとこ This こ is で third お row. や We're り。 two お shots や in, りなん and で then we got ね dealer 注意 reaching が必要です front. ね。果たしてここから追いつけるのでしょうか。あーっと We do have ここ pair で仕 south 掛 to けて give い if く。 we get into trouble. これはトイメンの現物ですよね。追っかけリーチ。ロン。下茶、これは思わぬ失点。まあ親のリーチを蹴りましたね。タイヤを3色ドラ。 Oh yeah, we are in spectator mahjong right now. But at least トン4曲、 We're not four. ドラは両蔵、プレイヤーはなんちゃです。 we can actually win this game with この this. 試合もいよいよオーラスとなりました。これは誰が勝ってもおかしくないですよ。さあ勝つのは一体どのプレイヤーか。上茶、ここは統一落とし、つもぎりが続きます。さあこの範囲に反応。プレイヤーいきなり仕掛けていった。これでだいぶ楽にな We りました have よ to hit. ね。 We have to use the Dora and hit Kamicha to take the win. プレイヤーまだ十分にトップを狙える点差です。 Or we hope for red 5 mon. 少し場が落ち着いてきたか。 Triple 9 mon here. Something. Okay, プレ no, イヤーテン unfortunately. パイに取りません。 Imagine pawn 1 mon, go Dora 各茶 Tommy. どのように打ち回していくのか。各茶相手の出方を伺っているのか。ペイはギリギリまで絞るかな。おっと合わせて動き出した。さあこの牌はここはスルー。プレイヤーここも我慢。 Fascinating. ここでもテンパイに取りません。ここでも仕掛けない。プレイヤ Alright, now we're ー in テン business. パイ。 And there it is. Alright. ここで大きなロンの We 声。 win this last one. We set もう何 ourselves も up 言う for こ the とな next し time. 優秀の美を飾りました。お見事。お見事。 We go out with a bang. Alright. プレイヤー逆転勝利。 Don't even get wrecked. Alright. I think we get a gem by virtue of winning. お疲れ様。バイバイ。 Let's call Deshta bye bye. I think that's what she said.
Again, every time we win, we do save on gems, so that's why I was able to grind Hololive last time off of like maybe 2,000 gems or 2,000 chips or something. Right, we get more gems. All right. I think we make up for the one that got lost. Yeah, right there. Alrighty. Good to me. Oof. That does improve our score from last time, because I think this and these two. Like if we take this run here, cut out this, and then replace it with some better scores than that, then we beat the 642.5. Otherwise, we are happy with our point situation. We're in a good place. But then now let's see this music package. Be close to La Plus as well, but I think we'll work on going from here maybe to 5,000 next time. The fact that we did 2,600 in one sitting. Guys, did I miss this? Yeah, we got 2,600 in one sitting. Where can I look up that? Play data. Let's play data. Ah, this is how we can look it up. Right here. I wish we could see where our prize marks. You know, that screen that shows the points and then how close we are to getting the different Hololive swag. Not it. How neat. I don't know what this is referring to. We're way above this. I think this shows how close we are to the next prize. What is this at 9,000? Because the item, you know, the avatars here at 85 and then 9,000 versus 65 and 7 versus, and then 45 and 5. I don't know what that's about, but again, at least we could definitely chase. I feel comfortable trying to chase all the way up if we play like we did today. But you know, Mahjong's not always gonna be like that. Oh wait, I saw another button. Either way, you know that yeah, this region we are in the top 1%, no, top 5%, which is kind of bonkers. Yeah, not bad for a one day.
Yeah. Yeah, I'm posting screenshots so that I can put on Twitter. And Sama I won't touch. I'm also hungry. So. But either way, we did not spend too much. I think we spent like, what, 600 chips on this? Already we got to like halfway to 5,000. So not bad at all. But yeah, either way, that is the Hololive Cup. Which again, this first round will end around Christmas Eve. Then the next set with Koyori will begin right after Christmas, on Christmas even. That means I stream then. That'd be interesting. But anyway, let's see. Oh, let's see who else is streaming Mahjong, preferably. Oh, you got. What the heck is Flock doing? The secret Uma stream? What? Otherwise, I'd rather raid. Alright, for more Mahjong, I guess. Alright. For Mahjong, I'll send you over to Flock. He's the only one streaming Mahjong right now. Eventually, I will start sending over to Doki, Sophie, but she's doing Kirby. Yeah. Again, that Mori emo is pretty good. The real question is, do I stream the Kita-san gacha? Till then, though, I think I'll hold off. I'll hold off that gacha for as long as possible. Maybe I might stream it again, maybe in the morning, or even tomorrow. I don't know. I'll decide. But anyway, this is Captain Q. We did a lot of Sega Mahjong. I don't even know the numbers on the placements. But either way, we are halfway towards the first LaPlus avatar. So if anything, we're already halfway towards the initial goal. But going all the way to 8,500 or 9,000, it is really tempting to try. So either way, all that stuff, I'll be doing it off stream, and then subsequent Mahjong streams will be aimed toward the other clients. But I will look to do the final Sega MJ for this first segment at some point. I don't know when. Anyways, raid is gonna go. To everyone, thanks for coming by. We'll hope to see you next time. We'll try more Sega or whatever. But whatever your quest in Mahjong, I hope things go well for you. And as always, just keep playing the Mahjong, alright? Have a good one.